บ่าថ្ងៃនេះយើងមានវិធានបត់ 3 ដែលបាយ 4 5អត់ហ្នឹងបួនបាទទី 1គឺបញ្ហាទឹកជំនន់ណាយើងខានជួបគ្នាយូរបាទទី 1អំពីបញ្ហាទឹកជំនន់ថាតើរបបប្រព័ន្ធពេញយើងមើលទៅលើស្ថានភាពជាក់ស្ដែងដែលគេជួយសង្គ្រោះហ្នឹងតើយើងមានអារម្មណ៍យ៉ាងដូចម្ដេចបាទជម្រាបសួរទី 2 យើងឃើញនៅក្នុងប្រព័ន្ធ Facebook ជាភាសាបងប្អូនខាងគណៈបព្វជិជនតែងមកជីមកប្រមាថកាត់ទានយើងថាយើងមិនដែលបានជួយស្អីមកសេននៅពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋយើងរងគ្រោះភាសាទឹកចំនួនយើងបានទៅស្រែកយើងបានទៅរិះគន់ផ្លាក់នឹងផ្លាក់គឺថាសពអាយ៉ាងគេចោទយើងណាដូច្នេះយើងក៏ចង់បកស្រាយរឿងហ្នឹងទៅ ពួកគេវិញហើយក៏ចង់ឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅក្នុងស្រុកមានការយល់ដឹងក៏មកមានការយល់ច្រឡំអំពីចេតនារបស់យើងថាយើងមិនអើពើយើងមិនយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះសុខទុក្ខរបស់ពួកគាត់ក្នុងនាមយើងជាប្រជាជាតិតែមួយដោយតែពួកគេចោទប្រកាន់ដែរចំណុចទី3ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ទៅបងប្អូនថាយើងនឹងជួយក៏ប៉ុន្តែយើងមានលក្ខខណ្ឌមួយ តែលក្ខខណ្ឌអ្វីបាទអានេះបើសិនជាខ្ញុំទេណាប៉ុន្តែខ្ញុំមិនមែនជាថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកតែបើសិនជាខ្ញុំជាថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកខ្ញុំនឹងធ្វើបែបហ្នឹងហើយក្នុងពេលនេះក្នុងការចេញវីដេអូនេះក៏ខ្ញុំសំណូមពរទៅឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកឬក៏យើងពលរដ្ឋទាំងអស់គ្នាដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងបកបើសិនជាយើងជួយឲ្យជួយតាមរបៀប ដែលខ្ញុំនឹងលើកឡើងអំពីខាងមុខបន្តិចទៀតនេះបាទទី3ទី4ដោយសារតែយើងទើបតែមានកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរី Free Trade Agreement ជាមួយនឹងប្រទេសចិនកាលពីថ្ងៃទី12ខែតុលា2020កន្លងទៅនេះហើយមានលោកបណ្ឌិត ខ្លះឬហៅថាអ្នកជំនាញសេដ្ឋកិច្ចសេះហោះនៅកម្ពុជាខ្លះគេនិយាយថាកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីនេះនឹងធ្វើឲ្យកម្ពុជាក្លាយទៅជាសង្ហបុរីទី2ណាគឺជាកិច្ចព្រមព្រៀងមួយដ៏អស្ចារ្យដែលខ្មែរយើងមានមោទនភាពណាយើងនឹងក្លាយទៅជាសង្ហបុរីទី2នៅពេលអនាគតអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងលើកយកមកបង្ហាញជូនបងប្អូនខ្លីៗទេ តើតើបញ្ហានេះដោយសារវាជាការចាំបាច់បាទឥឡូវយើងចូលមកបញ្ហាទី1គឺតើតើរឿងបញ្ហាទឹកចំនួនបើយើងគិតទៅរបបក្រុងភ្នំពេញគ្រប់គ្រងប្រទេស 40 ឆ្នាំមកហើយមេដឹកនាំតែមួយអ្នកគត់ដែលកាន់ការបើយើងនិយាយអំពីផែនការនៅក្នុងដៃរបស់ខ្លួនគឺថាច្បាស់តែម្ដង គឺថាវាខ្វះខាតអីពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំយើងត្រូវត្រៀមអីយើងត្រូវត្រៀមអីពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនទីតាំងភូមិសាស្ត្រប្រទេសរបស់ខ្លួនមន្ត្រីរបស់ខ្លួនណាគួរថា 10% ជុំ 100%មិនគួរណាស្ថានភាពជួយប្រជាពលរដ្ឋនៅឆ្នាំ 2020 ឬហៅថាក្រោមការដឹកនាំរបស់ខ្លួន 40 ឆ្នាំយើងមិនសមជាប្រទេសមួយតទៅសោះបងប្អូនមើលទៅមើលទី 1 ពេលដែលមានទឹកចំនួនបងប្អូនឃើញទេតើពេលណាទើបរបបក្រមព្រំពេញបញ្ជូនក្រមសង្គ្រោះទៅដល់ហើយបើយើងនិយាយពីក្រមសង្គ្រោះទៅទៀតនៅក្នុងប្រទេសយើងហៅថាមានគណៈកម្មាធិការណាគណៈកម្មាធិការទទួលបន្ទុកកិច្ចការសង្គ្រោះឬថាគ្រោះមហន្តរាយជាតិ កាលពីមុនគឺលោកខ្ញុំបណ្ដាដែលកាន់កាប់ឥឡូវគេដកចោលហ៊ុនសែនដកចោលណាឃើញទេបើយើងក៏ទៅរៀងរាល់ឆ្នាំហើយថវិកាគម្រោងថវិការបស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំរាប់លានដុល្លារសម្រាប់អ្វីខ្លះសម្រាប់ទិញអាហារផ្គត់ផ្គង់តង់ទីជំរកផ្សេងៗសម្រាប់បោះតង់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋស្នាក់នៅបណ្ដោះអាសន្ន ទូអូបឡានស្បៀងអាហារសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រជាពលរដ្ឋបងប្អូនសួរថា
phê lại miền cua chấm nôn đỉnh chân bao phôn mưa ta cả nã cam ai thì cả từ tua một tục cua hòn rải chìm nữa ban trên cười cả nơi nã cả nã cam cả đây à đang dương trăng xua tha không niêm chia rồi tha phải ba mũi dương mình để dế bằng phía bên đây bao phôn mưa chẹt này nhé ta cả nã cam ai thì cả này lại miền một tre rồi bao luôn xa kha bao luôn tu tiang của tế ha chấm nai lôi rọp liên sầm rạp bốc lớp sầm rạp một nút thơ ca sầm rạp quay quay xem chẳng ngó từ tua một túc ca sao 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 chiêu tệ tệ sao vậy giang ngó ta à cả nãy cam ca nơi nè à một tray bốc một lớp sầm ngó nơi nè rứa mũi có miên tại chư mua chia ra bạc hải rọt đại chỉ như chia mà bọc chia bọc nâng chia chấm nuôi rồi bọc bò tê nâng chỉ nuôi cầm chay rồi bọc bò tê vô một prà prà hai ăn thôi cả rưm miên tại chmuộc màu à nó bò con xua luôn chứ không niêm dương chia phải chia bọc rót lên phải tê nuôi á ta dương cua tại xoay vô đâm rưm ăn nâng đại rồi tê ta dương cua tại trâu bàn nè kê nè đào qua rồi miết tao ăn cướp con đại thì anh nói dương dương trong người chẳng nào mà anh nói dương gì cướp tất chủng nôn cướp cướp thoa mà chết nè tao ăn rồi lại dương mưa lông sông sàn thì chạy lại cứ dương khơi còn toạ một chùa viên mình khóc thì còn toạ đầu tiên là miên cướp mà hoàn lại chết cứ nâng prà prà hài nơi bất tích nhóm quần chẳng này con tay nó không cứu phải nhà cứu tập chủng nôn nhá việt miền thì và sau đó những cứu tập chủng nôn việt khai từ chỉ cứu thoa mà chiết mua hạt ấy nhá trong hao cứu tập chủng nôn rồi sai trong mình hao tham vì chỉ cứu thoa mà chiết tê rồi sai cứu tập chủng nôn việt copy cứu thoa mà chiết đôi nơi sau đó kê chụp liêm rọp ngày rọp khải rọp tật nhá miền ràng miền sạ miền sạ đôi nó khi nhóm này nó phiền còn chưa mà tất đi mà tất chiêm liêng là hôn nè khi nhóm pe sầm ra bị ca nghe pi ngay không có sạp ở đá khi nhóm rồi từ tranh từ bạch sận ở bàn phòng từ đá lúc nào bàn phòng nè đá từ lúc vào chụp và miên pe liêng từ hàng cáo từ rồi từ lại đá từ xa từ view từ cả đấy ở bán miên châu block tranh bị lán châu từ lại hàng của phèn cùi từ chạy ca nghe nhưng có thao được gọi là ấy lý những gì nhỉ bạn liêm biệt tất mà tất chiêm hai bên tập chiêm luôn là lý đối xã ấy và con tăng là đủ hết bật tê suy ai bằng con mới là mai thạch khi ông thì dây bật tê suy ai thế mới thẩm thay và liêm thẩm và hai sọc thoải mái kiểm tra lại bằng con là nâu sọc dương nói chuyện sai bằng con bạn chưa chưa là tay bạn sai đó nghe xa bị nứt nâu sọc thoải mái một tia thà khai của sai chẳng dương liêm mà mau dương mưa sa tiếp tức là không bình dương ta bị lệch của màn dương từ mưa là thay mình bà liêm ngồi mong đôi khi ta kiểm lệch đội dương đại được tỷ à nâng pia nâng chặt dương dọc một bình thiệp tháng dương thì dễ thắng và tên hai của tức lên theo tập liêm à nâng dương thì dễ chẳng bàn dương liêm pi mau thay cái liêm pi mau này đại được tỷ dương liêm pi mau mà lê xìa cái liêm pi mau ta kiểm lệch đại được tỷ à nâng pe nâng chạm dương kịch dương phiệp thiệp có bắn tay bảo ớt dương bài vậy chứ đôi nó khi chắc liêm mà tất chiêng á tăng prắc tăng là nghe ngay nhất tầm bao ngày mà sao mấy ngày nữa liêm tăng dục liêm tăng ngày pìa tất nó chất pìa tất nhưng tăng là lấy nó nghiêm thế liêm nó cắt lâu chứ tao bảo phép hay cho màn tí ở hà linh lưu bộ bọn lưu cái cục của lãnh dưới tàu khô loa sông vù đấy hay nó xong ấy ạ thì quá rồi thằng bớ rồi tiếc mò tiếc sầm bay nhá nhá quên cục của lại đúng không mà chăm co xa là con tay kia tôi lục băm thì kia tôi cài luôn thì kia tôi cũng phai luôn thì luôn là kỳ qua yêu mò máu tôi là mò nó hào tập mò còn lại luôn tại cái hào tập luôn ngọt nôm nâng ọt miền chư đô ọt miền ấy tế hay vì nâu chư ngay bí tì bởi chung chôn bí cả lại bí chư bó rớt rứ có kê ai thả cả lại nó nôm nâng vì ọt miền phòl bởi dõi bạc bò ấy bạc than rứ có ấy tế à nó mang kì cài rồi mà
thôi ấy chỉ ở bọn chẳng cần hay mà thang ở từ cai không bọn từ xa đối nó sầu dương nữa dục thọ dục ấy dục một co sang đối phụ CVP thì chỉ tham bao mình cai không bàn thọ một quỷ nai dục một co sang có hai sầu ấy ở đây trong ai đa mưa nó suy ai đó bảo miên băng nguôi lúc làm bay thưa thì bọn mạnh giấy băng này nhưng giấy tập pen được thiết kiểu vía chi hay bao con từ mới strong Stockholm á mạnh bao phôn mà mưa mà đó này mưa gọi gol cho gọi gol mới tới White Stockholm the capital city of Sweden rất là cọ bao phôn dây rất là cọ không dây là cọ hai mà rồi bay buôn về mỏi trong cái cọ sang nó được cọ nè ở miền lục thế ạ bằng lọc ấy tao ngon không cứ thằng nâu tao ngon sọc chất thua lâu anh chuột nghe nè nhiều prap bao phôn nè thì thay là sao nè cái ớt bạc bò thì vậy để chỉ thò mà chiếc cái mà lủng lại thì thấy đỏ rát na đầy viên đầy riếp nâu viên cướp ti cả lái cái từ co sang cả lái nâng nè cái từ co sang cả lái nâng kê mân từ lúc băng lúc từ lê lúc sân là bay co sang ạ thì hoa thế nè nhưng cái tháp bùa ạ bay so nó bị phơ bị lủng ngông trên mai mà bị thôi chẳng sau những cái đau buồn hài prey chưa có tẩy tức có khoảng pra đây tụng nê viên sai rồi vâng rồi vơi nâu sau là hẹn ấy có mình tự ạ thì hoa hẹn ấy ban chỉ một lúc tử lê hẹn ấy ban chỉ một lúc bằng ạ thì hoa ở đây hả ở đây riêng ạ thì hoa hả hẹn ấy ban chỉ tự cài không ạ thì hoa hẹn ấy ban thì chỉ lúc sầm mọt là mấy ạ thì hoa ở cả lại đây riêng ạ thì hoa hay đúng không hiểu mấy nhưng chăng xuôi chăng anh nâng hai đai chia bộc và hai môi nầy cả trường lệnh anh nâng nhưng mà chưa ngon đấy chẳng những mưa cẩm nứt bụi mê đắc non ron ngay vì ớt miên khoa lấy thế vì miên chư cơ ba ha cả tôi ấy lương à na lịch à na say việc khoa tim môi cứ lười phải giao cho họ bao rồi bảo bụi vì ớt khoa lấy tầm ớt chẳng phải bụi vì miên khu cơ ba chia mẩn nước sông bay ra bẩn tay bằng con tự dưỡng xong bây giờ sát tôi biết sẵn lãnh phụ bố với nó vì cà phía có mọi phụ bố với rôn cụ vi từ bia rồi sẵn bắt bóng tại anh ấy mà nuốt ăn trên sát cái tiên chắc tốt như mày chắc tốt thật luôn ai nên tự chia mà nuốt hả cụ xa con cha luôn ai nên tự chia mà nuốt hãy cho nặng xem tiết là dương hao tha chia không ai đôi khi nghĩ chỉ phải chia chia từ muối chỉ chia sát từ muối rôn tốt mình mến chia tốt là bao nhiêu tiết được muối như mày là rong cua nó dương hoặc chịu chặt thế mua được mua nhà mày ban chỉ dương không nghiêm chỉ nè đọc ngon ca làm lại hiên thưa tổng vừa ở nó này ở việc bắt qua rồi đo sốc của mà làm việc sốc tục và chia vừa rồi tổng ó hả đòi dương hoặc khó thế nhé lúc băng mua mình nhưng cái đó lúc quanh tăng bị đám mất lên chỉ đo mà lắm rồi thấm chữ kẹ thấm ấy ở rồi hai anh đang tìm người tìm pi ปอปอนลูรอลថ្ងៃបងប្អូនដឹងបើសិនជាគ្មានប្រទេសជប៉ុនជួយកសាងប្រព័ន្ធលូទេបងប្អូនមើលកម្រោមទាំងអស់ចៃការជាអ្នកជួយទាំងអស់ខ្លាំងមេធ្វើលូលុយជំនួយឲ្យសម្រាប់ធ្វើលូជប៉ុនមកទាំងអស់ជប៉ុនជួយទាំងអស់អាមនុស្សដឹកនាំរាល់ថ្ងៃទី 1:00 ឲ្យចាំចាប់សម្រាប់តាទៀងបញ្យោចឲ្យអង្គុយទី 1:00សម្រាប់ធួតក្បាលយើងយកបញ្យោចគ្មានបញ្យោចបានការផេះស្អីសំបីសម្បត្តិលូក្នុងប្រទេសខ្លួនឯងក្នុងក្រុងខ្លួនឯងធ្វើឲ្យបានផងហ្នឹងមិនបាច់ស្អីសំបីសម្រាមខ្ញុំខ្មាស់គេខ្ញុំសឹកអរហ៊ានแชร์រូបផងបងនិយាយពី Facebook បងប្អូនឃើញសម្រាមแชร์ group nó bóc phunet lắm còn là cái chắp bị ngay tập chủng nôn máu dưới pi mà ha sầm ra khiêm xe môi pi cho bọn đạn mất kẹt nhóm đại phu ca chủ môi kia nó có hôn thì xua chồng đấy sầm ram thôi nó chưa ra mà đấy à nó viêu sầm ram mà người ta thế mẹ viêu sầm ram thôi à nó trong sọc nhóm ta người ta thì ta ngọ hay bị chia chân luôn thôi dạng mạch hay chưa rập tha vì ba lo ngay nó cũng nói được biếp dạng mạch ban chia ao miên tất được biếp bạn này
cắt là tao mê động nó ra ngay ăn cất ở phía bánh hạ bãi than ớt sẵn lánh bãi than ớt sẵn lánh bật tế chiếc khu này như mùi giang mạch mà chìa thưa ai sàn phép sẵn rám ẩn đại rưu có nâu sôi rủ lùi bình bật tế bạp nè nâu bật tế sở rấy chỉ ca bất bật chiếc bó rốt ca thay ra bãi than cứ chỉ ca châu rùm rộ bó bởi chia bộ rốt tu tiên của tình có phân tải thì mùi cứ mê đọc mỏ rốt thai vì ba chỉ nhẹ từ tuốt bật tục từ tuốt bật tục dòng mạnh bằng các chế bạc ọc rùm bởi chia bộ rốt ai chết tục đặng sầm ràng thì mùi mấy chắp khi mà tay máu khi riêng chóng ai vô đăng làm phí xâm ra mấy mấy ảnh dụ một chân năm phí chân năm đã bị trô mặt tay trô nô xả lá con mấy đã bị thay mấy những cư tăng vì năng tư khi phải riêng ai vô xâm ra đã bỏ trao miền hay khi phải riêng nó không bị riêng chân mấy nó tính cắt phải phát đằng tha mặt trâu bỏ xâm ra chào khơi mà lúc chắc bỏ xâm ra chào mấy tổ rước hết sau đây ai tiết phạt thế nhé tìm một tí phí nè cao áp rôm ca và ca cho bảo tí pi ca ọp rung bị chi bộ rõ tí bảy trâu rơ krom hôn đai xâm a xâm ra đại miên ca tổ tuôn khó trâu khu tôi sao kê nê krom hôn xâm ra cứ kê mọ đặc tiên toát cho bạc loa phê bởi lìa mần tục ai xâm ra cô thì đạch hạ tí buồn trâu đặt thông sầm ram ao group quan group ti cẩn lai tặng ngon kiếm số ba con lục lục cong lục bình ba con đá tao ta flow tặng ngon không chiêu chụp xe flow ti sẽ trò ta miên bằng thông sầm ram lâu ti nạc là tam xả ta miên à thông sầm ram thông thùng một con panna này đôi nâu và rang đôi nâu amaret đôi nâu sọc xoay ai đôi nâu là mong là thum thum ta kịp đạn đâu cả lại nâng sầm rạp ôi bì chìa bó rốt bọc sầm ra mà khi có bọc sầm ra đâu cả nâng cục rốt đấy mong hôn mơ đấy, nguyên thum sầm ra bọn nâng ấy rưu mua có sầm ra thì vô mọc bọc cháu nó có nâng lâu hay cầm hôn màu trộn màu cài xua nâng nâng sọc ní cục cả lại kịp xa tao ngọt miên ti tăng muối sầm ra bọc sầm ra mình stock sầm ra hai thùng cái bọc pon pon na đây nhá đặt sầm ra mà rọp tao nó à thùng nó của chia cho nhóm bác bạc châu thằng nó bạc châu thằng miên cùng rọp miên ấy sạt bạc chất lượng nhưng miên khơi sầm ra ấy bọc châu tam lâu đặt bọc tam lâu thì à nó sầm nhẹ nhẹ để rọp xi si, của chia mua rọp ấy à chim coi nó không rọp gì tê sẽ cho à thùng sầm ra tôi pram mẹ mùi đọc mẹ mùi hà sầm mẹ mùi group tam cua blue group tam lâu đà nhưng mưa nâng ta rất tha vì ba rất ngay của mê đắc nó rất ngay vì mình cũng đất ấp năng ấy đã đã nó là bàn cục con đấy cục tổng á cục tam lâu tổng á cục lúc bênh cục lái tổng á nhưng cục không bênh mẹ thông sầm nhám cái đã nó từ mốc vén kiếm chăng dễ chấm tổng hôn cục lúc bênh phân man tổng miên thông sầm ram nó cục tam đoan lâu tổng á dễ dễ bị cục nè sọc ni sọc bởi tê chương lươn lại kỳ riêng trong bởi tê khi chương lươn ai bị chương chương kê miên bị lấy á thông sầm ram kê mẹ đã tả nâu cục thê xong bây giờ tam chuôn nó bắt đại miên phlâu lan bao nè phlâu lan bao tam à phlâu chuôn nó bắt đại sĩ giá là cả lái nha đại miên bạc cô lương miên cả lái sầm ra ăn quây nên sợ thung sầm nhám kỵ đạn nó nâng tầng ọc cả lái muốt sầm muốt cả lái nha cả đôi cổ ông tam chơi cả lái nha tam phlâu rọt kê tự đạn thung sầm nhám nâng nâng là mấy vị trí chôn kê bỏ chào của nẹt khắc nít phương tầm nào chứ ngay và bạn chọc sầm ràm lòng lan hay vô mà bỏ chào lục tiền mình thế nhé có con chào ấy rồi nên nó lao quên nhưng tao chọc sầm ràm nhằm phong luôn ai phong vô sầm ràm tốt lần nào tốt lòng lan một lòng lan ấy vài vàn quên như vô tao nào tốt lòng lan nên là bỏ chào chứ sao kế ạ thế tam phá lâu bao môn khơi tam phá lâu hay về phá lâu chôn lục bọt nhé sắt tạm miên thông sầm nhẹ bao vốn chi thức khơi mà lâu chưa là bạn giao viên nước khác pi cái lô bay vốn vàng cái lô lại miên sầm nhẹ cứ miên thông sầm nhẹ kia nó nắng ấy thì đạo ấy cái chơi chưa cầm dây đường sai cả crom crom ping bao vốn mới là crom crom ping phần ma là cái phần hit từ đó na bao vốn đa cái lệ nữa pot pi à phần man mai
còn man hỏi mai không không quay những tranh kéo đăng tin tất cả miền kỹ đại thông rồi mình làm tam lâu thêm xua à nâng đại bang quân tôi cất bị trang na xong bay tay cầm nứt à o nâng có phụ nâng ọt nâng đây mà nâng thở thơ gì mày ta xong bay sầm ram on che đọc sai không nữa sai sập năm bang quân thấm sầm mắt là phiếp cướp cướp sầm ram à thua ọt ban thôi tự ao bị tê chiết dương as om miên miên khăn cả ô chúng ngục chiến xa dương của ốp chúng ngục ngục kê của rốt sở lãnh mệnh khác bao bật tê dương xoay cả rốt của lãnh nam sang sở mẹ ám đó mê đất nôn chênh mơ sở mẹ ám xót ca sở mẹ ám xót cùng nất sở ram xót cực cồng sở ram ở bàn không đó khiêm xua bao vô là bản năng tê đây cực khiêm đây bị cha là ta chiết xác nhóm vì on đó mà lăng lưu nhỏ mấy bàn chia xong bay ta sở bắt sở ram có mà lại cực cồng ta mà nè và tôi phải chia bó rộn khi nhóm ác của tôi phải chia bó rộn mai ra ngay vì phú hợp phải chia bó rộn mai lại mê được non này cử rút mê được non này khơi nhé hóa ngay hôn xanh xảy ra cho mà nó khơi miền lại hiện to ấy đang triệt lịch luôn mà mấy cái đó miền lại hiện ngược cơ bán này khơi nhé trong cái lụa phân nồng cái lục tẩn lê buôn mục nồng này nhé lục băng lâu cả đá trong phân bình cứ miên là nam ấy ao cái bao to mà đi và chết chú không ai lo thấy khai mê đông ngon mà nhưng chắc này bà sân chỉ mê đông ngon không vì miên cẩm nất vì miên cẩm nát vì chết sờ lan chiết chết thay và tê chiết ở xa ba đó sẽ ta mà mắt ăn ở watch bắp ta mà mắt ốp rum phải chia bao rõ ở thơi chết môi riệp trong và tê chết môi miên phải chia bao rõ không ai nào sẽ mê đông ngon sẽ tổ lạnh không ai mê phải chia bao rõ không ai nào được cao đấy nhưng chưa chứ bao mẩn lặng lôi của tôi tại vì on vì clang ban là cáp sầm lấp chia xa ai nằm bay của bầm ra của giao giữa xa hôm nay tại à clang là miên của giao ao vì miên quân nằm lay sầm lấp của giao ruộng của tê ruộng mục mua chia xa mai vì on on to là sao on to là sao phải sao ấy mà nước nó bị on khu on miên sạch tệ chỉ không ai on miên sạch tệ chi on miên mình nhà sạch cai chỉ không ai không mà nước là ngông chứ mà vậy chứ chứ nó là gì từ đây không khôn sai mà nước là ngông mà nước hiện mình đang còn thầm không chập tôi do mà nước chập miên khu được khu con mình đi mà không ta được thì dương con mình đi mẹ con mình đi mấy cái con mình đi cả con mình đi con mình đi chân con mình đi dương thì mê con mình đi vía ban và năng nhìn khơi nhá của chia chuôn vía luôn vía từ ní à nó mê con mình đi chúng cứ như chân nó hụt máu cục sọc kia cục cả lại là mấy đứa chọn xong về sọc mai có bị bị triệt tàu rô si là mấy đứa ra thế nhé vua sử viết mà thức cái chạy kia sọc nè nhầm đá cuộc lâu kia đá thằng bốc ba với bảo ngay máu nó chút liếp thằng làm trang nó cắt màu đào bạch lại chư đào đám đám chư vua sử viết nó ngảm hàm ai chứ vua chân là máu riêng đi anh tổng vong mà thực nhom kê đó tam khối chỉ tham là bữa say say mà đó sủng quan đấy kim muốn kê đào rộp đầy nhé hiểm dễ dễ chết cuộn sấy chân mà đó đi sủng quan đào rộp đầy muốn kê làm bay ban sơn luôn này nhé và bên này trong nơi thế à tìm ham lại không nên vì là hêm là ham bị ban được chua chưa chưa biết là ham chứ nhưng dễ chứ nhưng mà điên đó tại khi ông score khi ông chua nhé chặt lại nhé nó dương dễ ở bất cả con mình đi chẳng may dân con chào con mình đi thôi nhé chân hướng ấy và tên dân tự đi chầm ra chân khác à nó khiến chân phải chạy bao vô hình chân chân hay rương tất tập hiếp cua tập chùm nôn viếp của co mốc chẳng mạch nhưng mình hao cua thoa mà chết rồi xa ấy với xa liên chẳng bao con sọc mai bao con bảo chế cho nó bảo miên pê lắm sẵn kết tập liên nó sọc mai mà mau pi mau lịch phần mán hai miền pê từ đây nơi và tê thay mà mau pi mau mưa từ cha mưa từ pê lại liêm mà mau pi mau đã ta vì lệch đội nơi trong vùng quanh này ở từ đây nơi mà lê si xa lo mưa pê liêm và hai kia từ hôm đôi kia ta trong kê đang lệch đội dương đây được ở nhé bảo lệch là đang chăm máu thả
khởi nhé, có tí nào có tức định đại vô một clip tiếp theo là nó phía nó kiểm ngặt mua được nhưng mình to vai một bao vốn này ở chợ sáng mà nó nghỉ dễ chăng tôi dương dễ như ở chung bạc luôn nó hay nghỉ dễ dương dễ làm phía phía chui sửa cụ chứng khinh còn toàn san thiệp nâng liên khơi nhé buộc hàng cái nạn cam ơi thì cả từ tôi một chút cạnh cả cùng hoàn rải chiết hoàn miền mục biết còn to khơi nhé chuyện một con to đâu đối kháng của tia miền chơi ở đó miền chơi bắt tổ bóng ấy khơi pu sát ấy nhưng khơi khiếm sờ nói phần này con to cái mỏi chuối bom hôn mưa xong mấy tà áo phu ngả à, ca phía chỉ vất á à, life west ọt miên không group stir của phía ọt miên dương xong dương xong thế có tên nè còn tha lai tam đó là khai ta xong mấy tà tam phung khiếm nó có miên là trong ca nghe chui xong thua kia đứng đây áo liêng áo ấy mình khoa thích khiếm tàu vật hạt ấy đôi kê tàu cái tiêm tôi tiết cho cái đại minh tập kiểm luôn đấy cái tiêm tôi tiết thấy nhé thóp sầm bát rồi hai ta cương xăm phải rẽ chui sầm cua rồi bóc cả nạc cam thì cá từ tua mình tốt cua mà con rái chiết sọc mai cái gì mà sọc mai mà còn ban sma nữa là sa ban kia mui nó không sọc được không nó không còng không kia mui không và dương dễ pi xăm phải rẽ nhé anh đang mua lại đây mua hai mua pi cẩm nát của à mê đắc non nó bị ọt nát vợ khoan mẹ ngó mai ông như thế cha về nó không quên cha về bị la bay buôn phải chưa hay bà sân chỉ lệch có vợ ngọt đây lôi cạ về bị la lôi la về bị ọt nên khoan nó bị tận lấy nhà tay nên khoan lại đi từ ba lại đi này vợ ăn khoan thế khơi nhé cũng chẳng con tốt để mà bà con khơi nhé trong mơ khơi ca chui dùng cua chúng chỉ cho các bậc chim ó con bò con con to tổng ó thằng đại quạt của chuối hay khơi nhẹ đây một chuối con to tổng ó ao cung ngõ miền kho ao rồi khe ở khạ nè kho mình kho ao mình ao nè nè khá khi kho ao mò anh từ nuôi kho ao từ hiên mò món nè từ hiên là anh mặc cả ple mò món cái miền kho ao sừng cua cái thứ sừng nhặt của từ hiên à nắp bẹt và đây ai sẵn than thơ sẵn kiếm ai sẵn than nó cài à lấy nó bật tia máu rồi nè nó khó ao nó thun thun thì ngọt nó tưởng lọt trường ấy ngó hay ao quạt đá cắt khóc cắt ấy đẹp lắm on tưởng lọt trường thế tiết tu trong khơi anh kế trong đạp sai trong ta mơ trong gì ta mơ à giờ cam tiếp chưa sẵn cứu nó nhé trong tôi mơ phê bọc hôn mẩn này phê nó bọc hôn mẩn này nật phê bọc hôn sai khơi nhà rụp lan bay buôn này kịp đập à tu là qua này thúi chê nhá hay à tu bay buôn lắm khơi sai cúp phê tao nói chưa ra cúp phê cúp bạn chưa chôn kiểu là mày ua tha cụ kê cho chắc tục đặt và chưa bồ đoàn chui xuống cùi chưa bồ đoàn phát như này lâu rồi bắt đầu tao mơ tao tập hiệp đại phải chưa bồ đoàn xe tu tơ bao phôn như nó không facebook xe cua ẩn nao ở thong nè kha tàu thùng petrol nè kha tàu con lan nè kha tàu làm chế nè kha tàu cuốn chư nè kha thưa làm chế là mấy chỉ tròn tròn sai cù nè là mấy sầm đau mà nước pi mà khang thở mà khang thở mà khang để hiên tàu yêu của chiêu phật rốt thì hiên tàu hai tật om bị chia bờ rót tàu phù đánh phù viên lan tú nâng tơi nè nâng viên phòng án cướng mà bên tây cam bị chia đó cái chẩn mai lôi rọp liên đồ la của nông nông cũng ruộng bao rập thang của bà rồi bỏ trong trong bên kia tha cái chẩn mai rọp liên sắt là ha học sắp liên chắc sắp ba sắp liên là mấy triêm xong rồi đấy ông bà con chui sừng cua bị chia bờ rót à ba là tú pi bay nâng mò đây em đang dừa chui nhá xong bây tạ áo pẹt bỏ ọt miên thôi áo cúng đang miên bỏ mán nhưng cất tóc phải cái mà sọc mai nó của xa ban ra thay bán bảo miên thấm pẹt mỏi cả play nhưng cất tóc bị ọt cha
áo vest sầm nhạp à light vest sầm nhạp cái pẹt light vest sầm nhạp cái pẹt rồi áo pull đại ấy bây giờ để chui nè lung tức lung ấy nữa thế thôi nguyên phải làm hỏi play phải làm hỏi sầm nhạp cứ thao bị ở cha bây giờ bị bố nhưng mới bị chưa bớt về lại cái từ chui cho ấy nữa không biết nè khao khao áo không biết à áo pull lung pẹt à nè tôi chui nó tầng áo pull pẹt tôi tiên dương xong chưa phải tê mũi đấy nhìn xuống bao con dương không ai kê hết nhìn xuống bao con sai sắp chân lắm à hãy cùng gió biển sừng kia mon mon lên tiên hãy pê là dương dễ tha cuộc kê chỉ mò là lời tha dương che tập thiệp chỉ mưa gió kê à cuộc anh đang bị đai miên sừng kia thôi dương ấy chồng sai sắp chân lắm ấy sai sắp chân lắm ấy và thầm phải ăn của mũi chân lắm khi mà tha khi mà tha phải ăn của mũi chân sai sắp chân lắm bao con xăng của cua thầm sai thập chín năm khai từ chiêm hàm này xịt cái chụp pon thầm sai thập chín năm khai chiêm hàm này xịt cái bát ơi dương bay thầm thầm hàm này xịt cái dương tuổi thà sai thập chín năm ơi ta vì kia anh ta nè bay đo mà hàm này xịt cái ấy thế bay thế vì ăn kia anh được tiếc nè khơi nhé ăn nắng này pê lại chui sừng cua mau hài bao môn ở lỡ bao môn bên khơi nhé với chia chưa thằng ăn stung nào đo miên chay bắt từ bom pô sát lùm bênh lại kia giờ tôi đã rồi này họp sai nhé này ớt tiếc ớt sờ bay sạn nơi họp sai nhé bom pô ta cũng có từ nơi này sạn nơi này rất tha bị ba đo ti tăng nào ở cái kia nơi miền tăng miền say ở cụ kê nơi sạn lâu bỏ ở cụ kê bỏ sầm rạp kê sầm rạp ấy đây kê ở vay đây sầm khăn không may của mà cha chủ rì ta phụ quan san thì bỏ phụ quan chẳng may khiêm xua khiêm tạ xua nó rồi nó không facebook bọc nhau phụ phạm gì cho người ta không được phải anh mang là xua phải anh đăng thế phụ ấy nó kéo xuống à rút trao xuống khiêm xua với nhau sao bỏ bỏ con đăng hái với con phạm gì do từ phụ quan chưa được tục này nè xong pra buộc trong phong mà đấy khi mà chọc đăng không niêm chìa bị chia bộ rót lương ấy khi là khi mà đang mang do bị chia bộ rót để rót mơn rót sen tao nói nó là cái do một là hay để buộc quạt chạy tranh vị ti đúng lâu luôn ai phía chờ nữa rồi cả lại cuốn buộc quạt sạ nơi này khơi nè class tôi sạ lâu buồn nè class tôi sạ lâu ni tôi tam sao mai chỉ vô tam thì tha cam tới cái chuôi mau hai nè class sầm nắng ban thì hiên ban lấy bom ôn thì hiên lại quan sát chặt tờ chuôi nưng toàn nưng một chuôi sầm cua vô một cô ấy hả ban là na sọ là năng sang ban là na miên sầm nắng ở lô chở vải khay ni sầm cam ở chun bạc kê từ tua bẩn tục sọc ni khu ni hay cái tơ cái áo tơ sẽ yêu mặt đom bị chen mặt thong có đọc lối chân tơ mi mà cái hơi vừa buồn thì em phải chọc ấy chăng tư nó sầm nang và tao ớt ớt tới tiếp nâng chăng na chăng lây thế à nâng để chưa dương chăm xuống ra tao ca chui rủ bộ rốt bạc nâng ai bộ rốt sẵn khâm ấy phải dương xong chưa bật tiên môi chứ bật tiên kê nè bê là kỳ chui bộ rốt cứ thắt nổ krau cô nổ yếu bay rõ thang của bà miên cửa tất chứng nôn rõ thang của bà trên đây bật cả con tham ba miên cái chọc thạo cay mà do vụ quạt nhé chuẩn liên vụ quạt tâu cả lại ti lia miên sự vật hiếp đòi được việc nào tự đặt nơi cả lại nhà rót tha vì ba rồi tổ tua bằng tục cột cung tặng sẵn lâu mà hô à hà đòi được việc nào muốn tay sự va cam kha hôm nay số kha vì ba số cô một cách thấu chọc tơ chui vụ quạt đòi được việc nào và chun tâu chẳng mạnh nè tiêm một tí pet chẳng mạnh sắp bài nha cái riêng trăm cặp play nè cho sự kiện khả năng cam ai cả từ tua một tốc group hoàn toàn sao chiều update group màu group thân nặng của chiêu bồ ca khôi ca trọc sản phẩm của chiêu ruồi kì chui pê là rèn chuột pê là hot kì chui bùn hoạt là rô cù
hát tia chuối thực tia hát ngó oi ngó là hô từ đó ruồi miệt là lâu nè côn trao ở sầm liệu ông bẹ lôi cả khoác khai sầm lạp từ riêng kịp cút cung oi là hô từ đó ai nâng đây nâng chiều quanh chuồn ai khôi khát ui đầm nam sâu và lật phò lật thao ba kỳ sẽ tệ tam phù sa tặng lo chui tình sâu pu chui riệp trăm say sập bài giang tặng lo đào thải ca ôp thao mới tặng lo chẳng chừ còn là su ba hôn ấy thì chẳng su ba hôn không niêm dương chỉ khmai mình và cam bại ba hôn bại với chia chung cái chẳng lấy vừa tham ba hôn sẩn lạnh riêng ca pia khmai bẩm ra khmai em chăng xua tuồng nâng ấy ta rót tha vì ba nâng triêm say khla cả lại nhá nâng và hai người cua dương nâng nè vì phú ca chuối mẹ nghe chuối nghe anh đâu không vượt tên nè mẹ miên đây tha quán là pia tha quán là miên tha dương nâng không vượt tên dương chuối tê vì phú hàng loan ngay nhỉ nè đâu không vượt tên chịu sai phú à can vi can vi bẩm phan vượt tê chiêng nhẹ đai nâu không bật tê chiêng nhẹ đai nâu cao bật tê hay nhẹ đai mình thôi ca đi ca thứ tiên nè bây giờ bộ rock mai nào mua để chi bây giờ chuyên sao mai rồi ngày cũng làm chuyện rồi rồi chờ rồi ngày bây giờ chuyên mai nó cao sóc nào mua để lại bỏ plan chuyện cũng su bao nhiêu rồi ngày đại miến đấy miến là chuối vì group nhà lôi tới chuối của sao mà ngay mà chín năm mình tính gì đó khơi nhé chấp buồn nâng bàn say vẽ khai luôn ai chạy ở sang ăn cướp nè nè kha ai chả cô riêng nó sẽ lại chỗ nào còn không phải miên lôi tình tình làm tình bị là hay miên lôi từ tình cả đô từ tình ở nào chạy chia bao tiền bán lôi bao vì nào lôi dương lôi lôi chiết vì lôi chiết thấy vì do mà chua dương lôi chiết mà rối mà chua dương lóc vì tha vì chua chiết vì tha bạn bụng mọt hay bị điều dương thả bọt chiên à bẩm phai chiên à rốt chào sọc mà đá chui chiên thấy nhá khóc nhé hoặc đôi khi mà nó bao phôn tự dốt răng nhưng trong chấm nói tầng ngon ấy cứ bao phôn lại chỗ bàn như ta về về chỉ riêng môi của chú chạp hay là đặt sọc dương cho mơ khơi khmer khmer hai tóc mà chạp hai tóc to đo chú vật cứ vì hôn thì sai nhưng mình xong chưa phải tết mua sai sắp chín năm mới đắp lo phải tết miên tha ban của tôi thì dùng sẽ được chia co liêng vấn này ta lập liêng lệch phải chia chân mà ngay pi bấy ngay nè khla là thêm là ham ngọt phải chia bộ đoạn hai bàn khơi phải chun thì hiền phải chun đây nâng từ hoặc tầng oi ao cô ngài ấy bẹt từ tiên tư anh rồi lên là long là hêm là ham rồi dễ rồi dạ là khệ là khạ rồi nhê là nhai pinh tắc pinh này nè bạn miền tiêm thế to là bây giờ chút tắc đau thấm nè bạn kia từ chui đau thấm nắng á đau thấm coi bạn kia từ chui cái miền tiêm ấy tục muốn này nè sắt tầng kia miền xa ban của tôi dùng miền xây cái đằng muốn ở hai đằng muốn ấy mới còn tiêm phát ở lý phải chắc mà khiêm trọng phải chạy ra vì chỉ rương môi cua ở mai xong làm chuyện sai nhé vì ở xăm chưa phải tết thế rồi ngay nên được biết đọc non rồi ngay đôi bánh lọc bánh lo không lên chứ nè crom crom ca đọc non bao phần sai mà khiêm trọng phải chạy chứ nâng này ở lớp những châu trở lại tp vì tha bạn phải trắng về riêng miên túc mà lại ở cái ba một chuồn khiêm trọng phải chạy bao phần bạn phải trắng từ chuối tam nè anh đang dương trong này chứ có là dương anh đang dương trong xuôi sầm nua thì mùi sầm nua thì pì dương trong xuôi từ bạn phải chơi chôn mình hả bạn phải trắng ban đôi mau bị nào nè bạn phải trắng ban đôi mau bị nào dương một chuối bạn miên ban đôi chia để mình xem đấy họ miền bắc tụ lui mà sến đi họ miền bắc đụ nôm mây mà sến đi họ miền bắc cặp prey mà sến đi họ miền bắc lục băng lụa do lôi chai miền lục từ lê lụa sạch
lụa sầm mót ấy vô lui sầm bay mà sen ăn miếng ban can lui chấm nuôi bò thì mà sen ăn miếng ban can lui chay bò thì sầm bay là mà sen phải bị trang ban lui mau bị nha phải bị trang ban lui mau pi bị chia porot đại quan tro phải bị trang lui chứ nè ba bị chia porot làm chuối à nó phải bị trang mới lui chuối tại bao bị chia porot nè quan tro có ăn miếng lui còn ăn ao thì bắt phải bị trang ban lui mau bị nào chuối cái búa bảo vệ trang của mẹ nè can cái chọc tao ngon không nè à nó cho nó tim mùi cho nó tim bì bà ơi bảo vệ trang của chui chả là thay bà lo bẩm bong bài lo ngay anh thơ say can lôi nước vô từ nè hả lôi đại chay bị bò rồi thì lôi chủng nuôi bị bò rồi thì lôi đại bị chia bò đoạn bong phun bị vô tới nè hay bảo xem chia là thay bà lo ngay nó mình chui và cao ra thang bá làm bây bởi do phép xây nè bởi dương chia ra thang bị bá lê trăm ơi bạc phải trang chui vì chưa bố rắc đại nhiên tục nhưng chắc ai là cơ xuông khang từ tôi vẫn tốt cách ca cùng hòn rai nâng ai bạc phải trang khăn mà ai cơ xuông xe tự cách để chặt chay thang bị ca chia nâng ai bạc phải trang khăn mà ai thợ vi ca để bò để tiêu phân chim nuôi ai Campuchia sầm rạp vô một praka một ra chiên nữa ai bạo với trang cảm à ai lôi cầm chay đai rồi bò không không bao nhiêu lo ngày nâng can cạp đai từ tua ban thì bò để tiêu nữa ai bạo với trang can cạp mà bạo với trang khó chứ chưa ai bàn cả ai mà siêu bay xem mà siêu bay loạn làn để vi xây để tha sầm nhạt praka ban độc nông ca chui sủng vua nữa này, ai bảo với trang miền sơn càng cặp nông pra mà chui ở đâu nữa, chui ban, chui ban cả, hát miền tây nhà thế, chui ban là oi chứ nông mà liên long thêm thần nia, nè chui ban là oi chứ nông mà liên long thêm thần nia, anh đang chắc phải được trong bị chạy tay bật thả ở bạo bị trang luôn anh để chui món được trong bị chạy nhá bạo bị trang chui ở bàn thế phải sai bạo bị trang chui bàn lúc tra tay chẳng mệt lúc tra tay bạo bị trang lớn ai lui chiết bàn đây ai plon chiết bàn đây ai lụa bằng lụa tần lê lụa sạch lụa prey lụa nung nè hay căn thạo bị ca chiết đôi buộc bạn phải chia chôn bạn ca làm này rồi ngày nâng bàn đá nâng bàn bạn phải chăm chui bàn hay ai căn cặp con to căn từ khiên mà chia buộc con bàn này nâng từ ai bạn phải chăm chui bàn tay bảo ai cất trầm bạc hai bảo sân chịu ti ho đó bảo nó bạn phải chăm cái đồng lý nhá tay bảo sân chịu bạn phải chăm lâu can làm này bảo sân chịu thẩm việc hai và buộc quạt chui và mán gọi của tôi này là sai vẹt khai mình trai đi cào tiếp vẹt khai tầm nang đi pi pon làm rồi được là cất tử u tiêu tha quát chầm nái từ lư sang của mà chầm nái từ lư cai chầm nái phải chạm ngay của mà cố xa quát chầm nái của mà sau của mà u tiêu tha chầm nái ó pi pon quát nó sau làm rồi sầm nhạt thành xong luôn anh sốc của pi ca đa lên sau vô tới chui mà rối cũng bà con ai chui bán con lỏ đài vì phú phú con mình nuôi chết đi nè tại bà con mình ai chui bán con mình ai của tôi đây vì phú nuôi nó cứ ai cướp con là mua mà cha một tray phum khum rồi thì họ bảo sân gì kia ở rủng liê phú con nó càng càng một tray khum sừng cắt bạn sừng búa chết và phú con mình chui có ở ba nhà đây vẹt khai một tray khum sừng cắt của man bảo xem chỉ phụ quan ai sẵn xong ban ai rùa ban hay cho tới chui có mà ấy đây vì phụ nâu bởi tê thì muối được muối ca chui bởi chi bởi loạn cư chia bẩn túc rồi bỏ ra thai bởi bà thắt nâu nông cô ca rồi bỏ ra thai bởi bà phèn ca rồi bỏ ra thai bởi bà mẹn mẹn bọc cô lê mẹn mẹn bọc cô lê bọc cô lúc hãy ơ các bạn mà chui bê bởi tê miên túc hãy tự chui nha bởi chi bởi loạn rong cú hãy tự chui chơi các bạn làm đi các bạn làm luôn à bạn đi à bạn luôn ấy nhà nẹt con số bạn nè bạn nuôi ấy từ chui chứ bạn miền đi kia đai sẽ chẳng thì nộp của tiếp sinh
cứ kì sai từ lư rọt tha bị bạc kì sai kì mơ từ lư cô là yêu bay rồi bỏ rọt tha bị bạc kì mơ từ lư cũng nứt rồi bỏ nẹt động nom đại riết trong rọt tha bị bạc chui phải chia bỏ rọt bên miền tốc bên rồng cua kì mình chẳng ôn từ lư bọc quân lên kì mình chẳng ôn từ lư bạc và trang thì bao kì chẳng ôn kì chẳng ôn từ lư bạc can làm này nâng bờ xanh và xanh chia chẳng ôn từ lư bạc nhé. Anh nghiêm trọng phải chạy chăng? Họ bớt cơ đấy chả? Sạ, sạ sư khuôn lại thôi, bảo chìm ra bảo hôn mê khung mê sửng cạn chứ vai sạ rộng nơi bảo chí chôn loa ngay nè bảo xanh chìa cất bạc khai bảo hôn này chìa mê sạ rộng mê khung trao sửng cạn em xây nè bảo hôn ai miên là tập hiệp từ chui đó là nói ơi bảo chìa bảo rộng rộng cú hình chăng bán ấy cất bị bạc khai luôn này của mình tay sọc mai mình tay đi ca sọc mai không bị sọc đi đây thơ ca mà nhẹ nhìn chăm mà vui nhìn chăm mà của xa của bốn đọc chưa thôi nhé ta cron nó cất từ mưa chấm nai mà hô bà ha thay tật thay phương con riêng con sột khó ao xâm liệu bóng bẹt thlam bẹt khó nế xuống luôn này đấy, ta không niêm chi chủ vài sọc, chủ vài khai, nè, một tray, rót một tray à, lũ rót một tray, tao nói này, cron đấy, nè, khác một chút con mà riêng khác sọc là tiệt cron đấy, mình chẳng biết được luôn ai ban chuối nữa nghe, sườn lôi nước mọc vì na, rót xi rồi nhớ chiêm smart trăng luôn ai cũng muốn giống mày. Chỉ bạc hai đó mọc trong rồi bọc luôn sẵn xăm sẵn chay mọc hay đầm bay chui chết rưu môi chẳng vậy rưu môi cởi vô lôi chết vô mọc chui hay thạc luôn anh chui chết côn sầm bạc luôn anh côn sầm bạc bạc anh à bạc và trang ấy mà đai chui mà xem vô à bạc và trang ấy mà đai chui mà xem hả chứng xui chẳng vậy à năng chứng vì khóc như thường lắm môi thiệt mới video này khi ông ai bao phôn mới video bao phôn say sơn đủ rèn về phôn say từ chui bị chi bộ đoàn cụ bao phôn mới này ta kỳ thui chẳng may chỉ buồn bao phôn nãy nẹt miên tập chất đó kia bẹ bao bị mua bị có bao phôn mới nãy kịp oi mới nãy bao phôn mới Chào mừng hôn cưới nha, cưới nhé. Bên là phôn xây sân rủ sẹt mà phôn xoá là phôn rủ sẹt còn dọc lôi dọc cả từ chui khuyên khuyên để trời cả khơi phụ xì bị phì màu hàm khoa bị màu rì ràng bị màu rô rưng ấy mong hôn cưới nhé khơi đai rửa tê nè vì trong miên lấy thang mách nè à dương chui cực khó ai dương mình chuối có khó thôi chẳng mấy được mấy trời sắp mai gì nè
nắng mong phôn cất bị cha là na rưng nưng nè cất bị cha là na rưng nưng nè ní khnía lôi bao bị mót bị co luôn ai vô từ chui tì tui nè một lô rương một ria riang khơi nhé cũng riêng cũng hay mong phôn khơi xưa tha dương cúc khnía là trong chuối ta chuối ta chọn nè nắng bờ sân chỉ dương trong chuối nhé chỉ tu sửa nạp toa luôn chia tập chất toa luôn nó mình để dễ hướng bạn hướng ấy này và dương nghĩa pin mình đua sửa chết là nạp thôi luôn á chui là biết mấy bao kia sửa nạp một dương dương chứ của bạn chỉ cho nó vì miên trở rắc chỉ đây là chan bạn đừng nè khiêm su bao hôn su trăng này à nó khiêm trăng phải chạy trăng này nó chậm nói ti pi nó là lấy dương mưa rồi chậm nói ti bảy khiêm tha chuối khiêm tha chuối có vấn đề thầu chuối là việc mệnh à lỡ đi khiêm khơi anh khang xa kha cả đạo bạn sùng cua chiết nâng xã cùng một đốc nâng xã rồi làm rách cứ dừng riệp chom cam một vị thí rồi có cô của ca làm bay và mồ lôi từ chuối vị chi bồ tát đại rồng cua tức chấm nôn khi ông toàn ban chỉ chết chỉ môi nâng thân đạo động loạn thế hai con mình toàn ban chỉ chết chỉ môi nâng sự mai trị bao phun quan tro sầm khăn nô không bạn sùng cua chiết lại chạ tô lương ca ở piêu niêu robot khả năng bạn sùng cua chiết được cao vị thế làm bay và mâu thạ vị ca chuối vị chi bồ tát rồng cua khi ông tu sanh khi ông ăn chúng tôi thì khi ông quan tro nô khấn long sự ca một phép chẳng lại na đây dương vừa làm bay chui bị chiếc bò rót dương có vấn đề nhưng chẳng ai thân hạ động non sùng cua chiết bằng phôn bị chiếc bò rót để quan tro sùng cua chiết chia bị sai bằng phôn bị chiếc bò rót để rong cua dần lâu tu sanh là bằng nhau đôi tờ tới tí mùi cân nặng bạn sùng cua chiết bạn và chế chốn kia rủng đi chào hả kia ở tập tuôn squat hoặc tập miên dương nâu cam của chiếc thì kỳ trao thời dương chia bạc khó xin bạc đôi chứ này bờ dương chui ta dương chui kê đòi rồi biệp nào chui bị chiếc bó rát đòi rồi biệp nào trong miếng chỉ bạc vì bố kê ở tự tu sqa dương chúng nói tí mùi chúng nói tí bì bên là bạc bởi chiếc chân vì chào vì bảo mạt dương thả bố à bạc xong rồi chiếc ấy ăn đai chuối và chia bột thì đã nộp pin lại miền cù đã rộng tục lúc và chia bột nộp pin lại rộng tục dương trong xua thả ta miền đây tha bạc bởi chia chun rư rồi bỏ trong phòng bình nâu từ tua qua bạc sùng cù chiết men rừng tê nghe nó không lấy đi khi ông trong phạm từ bỏ phồn tí mùi khi nhóm lớp tập chất ở bao hôn tẻ ọ chô rủ không ca riêng trong hàng ca chuối vì chưa bỏ rõ đại rộng có bắn tải tàu chuối ta mà được hiệp nào vì bố ở sọp tư nâng xa lập hiệp này dô bài này càng bởi chía ở sọp tư nâng ca bỏ mát ca tiên tệ điên rồi bỏ phụ bạc và chi chuyên thay dương cái bạc xong cua chết ạ đài chuối ạ ơn các ba mà chuối dương chuối vì đia dương cái bạc miền này thá bạc và chi chuyên nấu từ xuân qua gì đôi chứ này dương không niêm chỉ bạc vô bài mùi đạch khát ạ chuối vô lùi từ chuối ai tư là ni qua là ni ta mà đai như ai tư là nu ngạt khát đấy. Trời chuối, bỏ mồ lôi ban rồi. Khi nhóm xôm ở piêu niều, đó thân nạng nôm xung cua chiết cao của tế. Group xa kha tỏng ngó. Thân nạng nôm xung cua chiết tỏng nơi Campuchia tỏng nơi cao của tế. Pê bỏ mồ lôi ban hỏi. Sở xe lì khắt chiếc lâu ca đại chun prea mà hạc sẵn. Đây ông pi ca sna xong. Đo chùm nuôi từ của chi bộ đoàn cam của chi để rồng cua tam rồi dạ sa ban pre mà hạc sát không niêm bạc sòng cua chiết hay ao pre mà hạc sát chỉ nặng tranh mốc từ chạy.
dương hoặc tự chạy khuôn ấy vì buộc kia ở dương châu thân nè vì buộc lối nó lối bị kéo vào tê thân nâu không vào tê lộ của thiên căn giả khái kia ở tự chạy đã chạy đây của môn vấn đề cái mỏi chạy không niềm bạn hôn sân con mà nói thương yếu bài không phải lần chẳng bà con ở miền sân thương yếu bài vì chứ này miền đây thá quát bằng ai tự chạy không niềm bạn mà đây chẳng dương sở xe đi khắc không niêm bạ sừng cua chiết vì búa kê nợ đia liêng thạ à bạ phải trang à bạ sừng cua chiết vì ở đài chuối về miền cua này bà anh còn ba à bạ sừng cua chiết hai anh mò chuối mà và mò đôi bàn sở xe đi khắc không niêm chỉ bạ sừng cua chiết chun bèo hạ sang snao xong chuối bị chia bỏ rớt để rom cua tập chấm nôn và man cua xa và man quan cua xa miền ẩm nói ấy khác ao bèo hạ sang tàu chạy chủ nu dư tạo phép hạ sát hiện từ tua đấy ta ở bọc trong đông bình vì hiên mơ nghe hiên bạn ra dương thả dương ạ chui tiết thế phương bạn nâng nhóm nâng cho lùi bao mình phương bạn nâng nhóm ạ cho lùi anh tua sản thêm toa luôn nhóm thì dây nó mình bằng tuyệt bằng ạ bằng phôn xe xe như thế hai mình miên nay tha nhom mình miên mà nô sừng chết tận này chư chạp chỉ môi bao phôn để rồi cua thì khi miên khi bất chỉ chư chạp thôi khi mơ ra thôi kiểm soát tập này bao phôn khi mà nói ở thôi tay khi trong số tha ao khi chui đây biết này và khi ông nhà tới 20 đô la mà roi đô la chui của sao đấy đuôi phong tật không sầm mọt chứ chui say miên là na mơ khơi là na đông là na lư tao ở qua ruồi chẳng may dương mình trong chui được biếp năng thế chui được biếp năng cứ nơi tay là hàm chui quạt ban mà ngay thế phụ quạt nên tôi chỉ say thế nơi tập về thì nghe chui mà rơi từ lá bỏ tơ qua là nghe ao tới ban mà cố xa pi cố xa đó pi ngay bay ngay mà tất đó về thì nghe là hàm từ đấy chui say phụ quạt rồi tụ ban đấy tại khi trong chui chui đòi miên cô ca cho bạn luôn รัฐาภิบาลព្រះមហាក្សត្រស្ថាប័នព្រះមហាក្សត្រប្រជាពលរដ្ឋសេតិដឹងពួកគាត់រងគ្រោះប្រមាណគ្រួសារត្រូវការអ្វីខ្លះនៅក្នុងពេលបន្តអាសន្នជួយទៅគឺមានដំណឹងពីព្រោះស្ថាប័នក្នុងស្ថាប័នជាអ្នករៀបចំពលរដ្ឋមានភាពកក់ក្តៅយើងជួយក្នុងនាមជាប្រទេស dương chui kia không niêm chia mà hai cua xa mà chui quả nó bọc lôi tới mà rối bạc lộ nâng tới nè chui tới mà rối bạc lộ nâng tới nè thôi nhé làm bay ấy làm bay ấy tôi chắc nhầm bị chạy hai cái chạy điên nhóm ẩm biêu niêm là khi em bị chạy ra khi em nâng thì chạy vô lương đi thì chạy chúng tôi được thay đọc nó phạm xuống buổi chiều cứ chui trâu tại chui tam tha ban prem hạp sát tha ban chiết trâu sở xe li khất đại li khất tâu prem hạp sát campuchia là trung chia bảy đa nầy bị chia bọt mài chia nè tổ tua bẩn tục cái cả một nu sự thua prem hạp sát chia bảy đa bằng rúp bằng gồm chiết chỉ phải sai cứ trông mình can tua để tin nhiều bài tại miền tua để ti từ tua mình tốt cách ca mà nuốt thò bà ông thử mà không niêm bà ông chỉ prem hạ sát rồi bỏ riêng tiệm ở đời mình bà can bạn bà ông nâng từ tua sầm na rồi bỏ bạn sầm cô chị đã tới dương của mối lối niêm ma của man mà mơ nữa là co của man phải làm tao đọc tao này tôi sẽ thức prem hạ sát tại còn nặng bạn sầm cô chị nè miền nè cho ruộng sẽ đây sau tục sau bị chia bờ rạt nâng cho ruộng chui nè rồng đo tục bờ rạt tam rồi dạ bảy mươi hạt sạt ta nông ca đo chùm nuôi chia thạ vi ca chia tòng chia ổng co chia cương ôp ở phố bo được phố xây xây nâng khiêm thưa mà rồi pi rồi bay rồi buôn rồi pram rồi em chui một quan của em chui ở phải ở tay pram hạ sát tụi tôi hay
còn nạo bạn sùng cua chết tre tài thưa được biết nè trong phải chậm bao hôn vì pua cái đia dương chỉ bạn dương tài thưa ca chỉ bạn này hay tài thưa tam sa bán chuyện bạn thưa tạm bọc quần nhà lôi mau tự oi đi bao đi tôi mà rồi bao cho nó mà rồi hoặc thì hát phư thì hãy khiêm lược tiếp chất mà hôn còn phư bạc nâng nông niêm dương chỉ bạc với chàng nông niêm dương chỉ nạc quan trô sửng cru chiết đỏ sọp cho bạc nâng miên mình đẹp sạc chiết hãy khiêm có xong mà hôn phía chiếc bộ rõt tổng ốc đài sổ lanh chiết chiếc bộ rác bộ rõt mà đài rong túc xong dụng dụng phụ dừng vì bộ phụ kê cho dương chỉ bạc với chàng tôi chứ này bảo dương chăng ở dương chuối cụ kê trao tay tổ tuôn qua dương cách ca là bao dương nâu cam của chị đại bản men ao dương chui cái miên ba cái miên của tôi thế đấy anh đang như thế chứ dương trao chui miên xa ban hỏi miên nè tổ tuôn khó trao cho bạc luật tổ miên bay đa triệt môi tổ tuôn khó trao cho bố dương này bạn miên chui được cái miên ba cái miên của tôi thế ok lời chia sẻ bao phôn để rong tục xôm dục dục bà khang rót tha vì bà hôn sai rồi rồi bóp hôn sai kê mình ăn nhạt hỏi trẻ hàng sát từ tuôn ẩm nói nâng pi pạ sừng cua chiên tôi chia sẻ bao phôn cùng với tôi dương để được khiêm phải chạy chăng bà dương chui khmien cái bà khmien cái tôi khmien tha ban khmien của pon đây cho bà luôn chết tập bè bòi của bố lôi khmien nhà tôi ơi phải đai nuôi chạy tôi đừng đi mà rồi pi rồi co mà có bong pi bong miễn say chui rồi tập bạn chơi chôn phụ ở một tay bạn chơi chôn là bao lôi chiết do tập chui các bạn ấy bao phôn bạn ấy luôn là na đông là na lư pi sóc tụng là bao phôn thoa mà đá ca chui pi sa ban chiết pi prem ha sát từ miền ca con chung ca từ tua squal miền cổng nọ hai trăm tư thả bao phôn ban từ tua rư mình ban từ tua tư ca ở vây kha nó pi khang mục tư ca ở vây kha pi khang cao pha kha ấy kha cứ kiểu miền tây tây miền cẩm nọ tra cẩm nọ hai đôi chân này vì chỉ ca từ tu khó trâu muôi đại ai ca miền láng đòi phim sọc cho bạn nâng ca từ tu khó trâu hay bài dọc từ chui pa na pa này cứ mà nãy thế khiêm hòa lực thực chất đấy khiêm thưa bạn nâng hay trong bao phôn pa sùng cua chiết bao phôn nước cao của tê rư bao phôn nhà mạnh chúng tôi chỉ muốn khiêm khiêm mà khoát thì vì pro chỉ tu sẵn nặng riêng luôn chỉ ca cất riêng luôn chỉ cẩm nứt nè đại căn là thị trường gặp tài nhóm bạn miền bảy hà chụp phù rừng để có con tay cũng nâng đi khi ông nâng để chạy chỉ mỗi bao phôn rồi thay động non sừng cua chiết khi ông tao để lượng rừng bẹp đi trong bao phôn tương lai để quan tro cũng nâng nâng bao phôn này được đại rồi có ai sắp sai vì cũng nâng đi cứ dân tao để thưa bẹp đi từ dương khẳng hai phải chia phù rót dương hai miền tụm nốc chặt nằm phía cọ đào bàn hai dương nở miền tua để ti xong chỉ bạc mùi bật bạc bạc tại cụ vị điên dương rõ ngày tôi xem của bao con cất mất sắc cụ vị điên dương rõ ngày à bạc với trang ngày mình đang mà chui với cứ miền ta cụ vị từ tua qua dương chỉ bạc mùi nơi sọp cho bạc nè đối chứ này dương từ chui chỉ lạ khả nạp bạc lẽ khả năng bạc bên ấy dương mình ai thì chui ban lục của thiên cam sa kha mình ai chui ban rồi kỳ ham khoát sự thi yêu bài không niêm bạc rồi chứ này prao pra sa ban prem hạp sạc đại chi sa ban bẩm ra chiết sa ban bẩm ra pu rót đầm nang oi pu rót group nâng địa ca yêu bài chẳng ạ ta có thể thôi bạn này nè rồi chứ này em xong tập chất bom ôn pu rót để rồi không cho bậc cam buổi chiều nụ pe là dương mình miên là tập hiệp chui trong niêm chỉ bạn sùng cổ chuyện ta bảo bom phun nam miên thực chất chỉ ai cái chuyện này thì chui chui tay nè trong niêm chỉ bọc cô mẹ bạn chơi tay hoặc bên pành hà đây nè hoặc pành hà đây trong gọi thứ ba này là đang dùng xe nhỉ nè tại dương mình dây dương pạ ta phải trong chui dương pạ trong niêm chỉ bạn là cái đia dương cứ dương tưởng thứ bạn này nè hãy được khi mà chạy chắc cứ thang bạn sùng cổ chuyện bàn đi trong pành ca hai bạn sùng cổ chuyện dạng cô mờ rộng được bạn sùng cổ chuyện nơi dạng ra là break nó cứ như khi ông bạn từ xa mà muốn muốn lên một tay nó là pi cà điệp trong hai ca của một prạ nằm bay chui bộ đoạn chuyện này rồi luôn mà nó nhận lại nhau ở đây
bọn phong dương hai bị lạc khăn bọc nhau cứ thay dương chuối không niêm chỉ bạn sủng cố chết bạn phải trang cứ dương chuối cứ dương trơ chuối tam sa ban bảy hàm sản bị pru dương mẩn ai từ chuối bàn ai lục thiên cam sát thì hàm khoản tôi chỉ này dương trăm mơ bảo dương phương bám đi ta ở hôn sai hiên chấm toa chỉ môi bảy hàm sản thì bảo hôn sai chấm toa chỉ môi sầm nao là bao dương đầm bay chuối pru rắn không niêm chỉ bộ rạc mai được kia mình đi thang hôn xa ở sở lãnh mai thì hôn xa phải chăng bệnh hạc sát từ thiết hôn xa ở tục bệnh hạc sát không phải thì hay bảo bệnh hạc sát bạn được xa sầm nào là bao dương chui với chỉ bộ rạc vì thế bảo hôn cực tử là bệnh hạc sát chiều miên tuôn được tì chẳng mạch bệnh lăng bảo hôn vì tầm lái của ai khi ông mật mạnh gì thì mà nó khi ông mệt phản ứng thế hay chấm nói thì buồn à nói dương châu là cách bồng riêng à bên địa cam sẽ ray cam buổi chia đường chấn và hay nục nong nói dương khơi cái sai bright news của bạn sai phòng lái đây ông pi cách bồng riêng bên địa cam sẽ ray ní đòi khang bright news bàn lương xong đây người ta nhận chấm nghiên sẽ từ cách có nhận phiền vô bài cùng này luộc bản đất sọc tui nè bảo môn school còn chứ bà hỏi cứ ban mình chạy thà tam rồi dạ cách prom priêng bình lịch cam sở rấy rồi viên cam bình chân đã bán cho ngay thì đọc bi khai tụ là chứ nam bì bọn phây còn lâu tới ní cứ viên nâng thư ao cam bình chìa khai tự chìa sân hạ bộ rầy tí bì mà dương gì khi ông mặt trăng gì vậy nếu khi ông gì lấy đòi ai từ lư cách bồng riêng này cứ thà Campuchia dương nâng nòm mà dương mới khi ông mở tới nòm tụm nênh tới chân chiêng bay rồi mục nha chiêng bay rồi mục tụm nênh Campuchia dương bật tên mũi thằng tụm nênh chiêng bay rồi mục tê xong rạp nòm trên tụm chân tặng ba chân tầm ninh tầng ngõ bao vì Campuchia ta đứng miên chiếc bay đôi mông nhé non từ Campuchia non từ Trần hai bờ dây bị tầm ninh chấn nè dương cao miền Tây tha nô nông tầm ninh mục tầm ninh chiếc bay đôi mông nắng cứ cao sập ram phía rồi cứ hot dọc buồn miền Hà Rui buồn Trần mình nâng no một Campuchia đấy to rồi dạ phiền này này rui pun được kia là chiên cao sập phi rồi đấy bà dương mưa tầm nánh chân mà mà rob liên tầm nánh mà không rob liên tầm nánh rob liên tầm nánh chân nè no mò dương này hụi pun này mà môn xua ta là ná căng cái đôi là ná nôm chiên xua anh chê quên nè chiên xua anh chê tới lái ở quay để cua chạm áo này bọc phôn từ mưa tới khi ông phong được nông mà này phê bọc nhầm lắm account Facebook nhầm này status nhầm cứ tha nông khấn nông cách prom priêng bởi trị cam sở rầy này cứ chân mình bàn rùm mình chôl tùm nên ổng co không ai thì phá lật phá lạc sĩ cam không ai cứ ổng co ôi từ chiếc mục tùm nên chúng mình đi tham môn là cách prom riêng nâng nâng pin là miên cách prom riêng nâng ông co mai tàu ban chân mình chặt tục tai chi mục tầm nên để rồi tồn thì à vay xanh xanh tiền đôi chia spray mật tê tâm bị nè mà rệt nè bỏ hóc bal say play swipe play chê say say nó cứ rồi tồn vấn đề ông co rồi sơn chân ăn ai rụi bồn thì chân nấu tục ở năng tha nấu tệ bằng bồn rứ ai nằm chỗ nông lẹ khăn hào tha sở mà mạt rứa tha cô tả chỉ lẹ nặng cô tả bao phong cận mày nó làm bậy ấy hả bao phong cận mày ta dương khai chi sang hạ bộ rây tí phí dạng mách tam rồi dạ phần lý trị cam sở rây nâng rồi viên khám ai đằng chân bật tế dương mùi tổng mũi bao phố miên tầm ninh
phần lật miên sầm mặt phía phần lật tùm nên mang chương bay hỏi mục hoa dương non từ kế có nhé hay kế chân tùm nên mục tùm nên với rộp liên tùm nên dương chương bay hỏi mục tùm nên non từ kế cao sắp ram phía rồi bụi bốn kế rộp liên tùm nên mục tùm nên non chôn mà rồi bốn mong hôn anh ạ căn cơ đó à nà nô anh ạ chả chứ à nà chúng lại tìm chúng nói tí pì dương mơ làm pì to là giả phiếp bình lịch trị cầm tam rô bài cả rô bò sta bàn xe tử kịch on rãi chiệt economic international unit bàn bỏng hai nhỏ khơi anh thá bình lịch trị cầm to là giả phiếp bình lịch trị cầm rô viên Campuchia nâng chân nơi chân nam bì bò nọ phẩm buồn cứ miền tùm hôm khóc nìa đội mỹ đứng đấy đại hai tháng tùm hôm vấn đề chỉ cam đầu viên của tây thằng phi miên tất prạ prạ bay bòn bay rồi liên đó là cả bị nam bị bòn đọc phẩm bốn long nô cứ Campuchia nom từ chân miên tất prạ prạ buôn rồi liên đó là ai chân vinh nom một chân miên tất prạ prạ bòn bi rồi liên đó là nhưng chẳng mong phong cất mừng nè nè na can cơ đo nè na nôm nè na dọc miên bàn pi nè na khơi nhỉ không ai thưa bình định chỉ cam chỉ môi nâng rock không ai thưa bình định chỉ cam chỉ môi nâng sao đó làm vậy khơi nhỉ khó khăn bây giờ này không ai nom tư ở rock bỏ mán phải bổ muối bổ phân quan liên đó là rộp nom châu không ai phải hai chia bổ muối rồi liên đó là anh nâng mặt không ai ai thơ miên ban đôi khi nha không ai nom tao ở đây khơi nhé dương nom tao ở đây buôn quan liên đó là ông đây nom bây giờ bay buôn hỏi liên đó là anh nâng mặt dương ai thơ miên ban dương chẩm nanh chết nó tới chỉ môi chân chỗ ná để ao dương khai thì chia sang hạ bỏ đây tí pi nè bị ọt tê mà phôn cực mê lê không mê thân nhưng không phải chạy chăng không thể xe lê nhưng không tha dưỡng dục nè cái tên bị dưỡng mà rồi mà bọn riêng cái mà tên bị dưỡng mà bọn riêng dương tự tên vì kê với mà mơ riêng sao bị dương thay dương chậm nánh không ca rộng xì tình đôi chủ mùi kia chủ mùi kế hay thua ở dương miên khai chỉ nhận miên bán tăng tạp cho nó là kiếm xu bóng bóng cất là biếp không ấy nhé cất là biếp không ấy lấy nhưng cũng cất hướng bởi nên chỉ cam cất hướng ấy đi cất ả năng thân nè cất ả năng nghi nghi dương nè xua chiêng nè xua chiêng chẳng những xưa tha ta khu các ba mê được non khoai rồi ngay đi bây giờ mày cái mai những buổi chat đó mà lăng ngay ban chia do từ cất cua nâng tha việc chia miệng kia môi thưa ở cam chia lại chỉ sang hạp ở đây thì pi bao phố này p là kia thì gì chẳng khi ông bị cha là nà tim mùi và thế là cái chưa lươn nó kia điệp chồng bao phố cái lệch mà tết sợ bài bị chia bỏ chứ miên sợ đạp thân học hay nơi tam chun là bát tam krong rung mũi con lau rì nhai là khe là kha anna thập tay thập kê thập côn khmien sập đập thọ bia tập bia đầy khmien hay tha rai chân na sầm quan khmien plong khmien khnat nhưng mưa rồi ta sập mai nhưng a ca riệp chậm nâng là biếp nâng mà phơi chăn tiết dương khai chia bự ti ri chìm ra bàn đấy mưa chập con mưa cửa rê mưa thay mưa kỳ điệp trong được biết hay tha ra cho nào thằng con lâu thằng nào tiếc sợ bài bị chia bỏ rót nè pan ca phu một than kia nó bị giằng mạch nó đang mưa nè lâu thằng nào dừng mưa lâu thằng nào sầu dừng sầu kia nó bị giằng mạch thấy chưa làm tiếc dừng à thế ai bàn vẽ cả đảo thay sai sập chưa làm tiếc rùng thấy chưa làm sao sập chưa làm tiếc
lâu thời nữa là như mạnh gì từ sân học ở đấy nữa đó, thuần thiên mà nu sam sai thập trăm tiền phải trăm tiền thuần thiên mà nu ai miên nè prai ai miên nè chạy chia ai miên nè mà đất nè xây xây là miên chủng này đang là bay là bay ấy đôi sân hạ vào đây đôi thay đôi xây xây kia rồi mới còn miên ta vật đất ở đây như là cho tiền là chia chủng ran vật đất đất pong đất lột grab vật đất tình sinh nhà bạt pi ở đây nhưng đôi sật ấy chẳng ta đôi đôi bỏ ngay vật đất miên là vật đất miên là chmua đấy hẹn có phe lên đôi đôi rõ ngay chứ thì dân vô quân sầm bát bình đất sọc dương hay bình đất sọc kia sọc dương mà dưới bình đất nó biết tệ phò là ná hoặc ngoài này chia chôn bình đất làm rệt ấy nó bình tế khéo nếu bình đất miên bà hai chia phỏ mán mơn nha bình tế kia co sang như vậy bình đất kia nó mà lo mơn không nó sọc mái bình đất của học mơn nó chết xa nữa hay bình dưới bình đất với nha đạo bọc có ba mà nè giống đây là lúc đất sân ngã miên á khi ông bao nít nhóm can thì nhá ba lúc đất nhóm trong không ai kia không đấy vì phố ấy giống đấy là sân miên và p là cùi viên lư dương ban sở nhà miên là sở nhà ba riêng sở lúc đất ấy bao không lê chứ đấy nhé của phố ấy kia sân cận ấy chán thì kia riêng thầm bạn ở nhà bát riêng thầm một chia lấy kia từ thứ cai vẹn khai trang đôi khi cái chơi chậm nãy bây riêng trang nè tuột thôi bố nó riêng nó ở lúc xưa nó riêng nó xưa lấy cái miên chậm niên tại mà đó cái miên chậm niên chọc bị xưa lấy miên chậm niên computer programmer chậm niên engineer chậm niên web design chậm niên khang kỹ sư ni chậm niên khang plong chậm niên khang sẽ cách chúng niên khang plâu chúng niên khang thân nó to tắc to plơn lan cứ thế chắc chia lấy mấy chúng niên nhá chúng niên khang cắt sọ cài xâm phò trông phâu nhé thấy nhé pet và thăm rứa chúng niên khang ở đây lê kha cứ thế sao bao giang thôi vẫn lâu lắm cái miên chúng niên nhá thầm chia lấy chẳng phụ với chiếc bóng kia nó sọc đấy kia sao riêng tới do chia lai ở là mà hai chia lai có ở lúc đất đấy thế sao thế chẳng biết là phụ dương bỏ tí hết tư dương tư mà đo sọc kia dương riêng sao ở lúc đất đấy anh đi mà phụ à cao từ sao dương không vì phụ sao miên sọc dương à lúc đất kia anh chương nha khai tranh hoa đang ấy không sao mẹ bật đất khai hoa đang ấy không sơ ban sửa nhà ban đất ấy đặt tăng ấy từ chạy nhà ban đấy cũng chia sầm ra hơn là pina bên đây mà nâng riêng là có ba là có tôi gì na khi nó cho ra ok mà ngay nó có xuống mà nâng chia xây xong ban sẽ bật đất hao bật đất ai lo bật đất ấy ai đom lục chụp tiêu bật đất ấy lục ôi lục ai đom bật đất ốc nhà gì mỏ pin tập pin đây ai đom sửa này bật đất ấy mỏ cứ thay prong priet ai đâm đâm ấy lúc mình đất sạc tra trái mà xong thế đang đi xong mày mình đất có đang hao đây cái hao ra mua to lắm đang đặng nghe mình đất bị mục từ tiên nè còn đang thằng này mua chi mình đất chứ nó sọc đi đó đó mà khơi cái address rồi là hao của tên sử niêm chi mình đất ấy nó bị mục cái không ớt ở linh ớt đăng ná chứ mình đất ớt ở linh nhìn chăng nhìn chăng việc có bị sống gì chắc chắn mưa thôn thiên mà nụ nẹ prai nẹ miên chấm nẹ đăng thôn thiên đọc cho làm phải cho làm thế nhưng ban mai chẳng đặt sang hạ vào đây nhé phải cho làm mấy tiếng nè ở nắng nhưng mưa ở nắng từ chuyện ngại đăng nè nhưng mưa sẽ vào camera group sai group xuống đúng không đòi thiệp cho môi nó chả rắc một tray riêng chứ ca yên sắp ngay vì nây sẵn đạp thân hoa ca phá đo sử va cam sân là thoa quân là thoa ca của phanh tuôn là ti ca là tuôn khó trâu ra ngay đôi phụ
sang mà phơi san sang nam tiên đôi phụ sang ở đây cùng dây phụ sang ở đây mưa thầm phụ thay nè mùi phụ thay được chuột dương nè nè đôi chứ mà nó phơi san sang nam tiên tao hủ chứ nè tao hủ chứ à nè sẽ hoa cam sọc kha vì ba có mưa sang học đây rồi mưa thầm thay phơi nam mấy tiết ban bài thay á hả à nâng đã bom hôn cua kết bị chà là mưa crom hôn vì nỉ dục tuần vì sai xa cam sổ dương ngỏ ngay và phê nam tiết dương kết tha tao mới à crom hôn thông thông tôi chỉ Apple Microsoft crom hôn Lam Toyota BMW rồi có crom hôn xây xây chạy chia ấy thông thông ấy kia mau đã tuần sổ dương ấy rư mua của mau đã crom hôn cạn đê sổ chân ấy trong hôn cắt đê thơ tưởng nó chương vẻ khai là mây mà ru thơ ca kính cu tầng hóa thân dương mưa của mà nó có ta kia mau ấy kia mau rô si sống dương thế bảo sân chỉ ọt thế miên plâu tư đội sân hạ vào đây thì nè à nó như tụi cân chắc nhé bảo mau ta trong hôn để mình áp mau cắt đê của ao thơ tưởng nó chương thế khiêm oi mà rồi chứ nam thiết có ở tầng sân hạ vào đây đây mà con chứ làm gì có tầng sân hạ vào đây đây đã bỏ mò ở trong môn bài bạn đang mà win dục tuần ban mà ru đó cao chữ ngư to pu to con to trao nó kịch chạc kì to pu nhìn đó to chia sai hơn thư thư kịch chạc kì to chữ non được chứ đó hát tờ na thì đó nghe chắc như mơ ở đây mơ bộ phê crom hôn mà rô si vi nữ tôn nó sọc mai dương tiên crom hôn này khá crom hôn vi nữ tôn hàng ai thi crom hôn vi nữ tôn bằng hai cả sẽ ủ xa cam chạy chia xem xe nhé crom hôn mà vi nữ tôn hàng này sẽ qua cam miên ấy ai miên còn lại chưa kìm rô si ấy rư mua có máu phía chớ tả trong hôn chân mà thơ khẩn đố bà máu tả trong hôn chân mà thơ khẩn đố mà trong hôn chân mà đó đây sao mà tiên cà prey một chi ra nè một sang song casino nè mà xây một bậc hàng pizza cha một hàng bậc hàng bay hàng cắt sọ nè mỗi chàng thiết gọi tớ nào đây miền tàu về thần nhiên chứ môn trong hôn ở năng ăn miên màu nòm khmai ai tôi chưa sang hạ vào đây thì bị thế ăn miên thế trong hôn này ai một viên dục sau mùi ai bật tê mùi nâng khai tôi chưa bật tê chưa lươn rung rương ngay cao chiếc sạc nâng rung rương man lúc ra bật tê nâng miên trong hôn bỏ được tê khao bật chạy chia trong hôn khao hôm nay chia xa crom hôn khao hôm nay sao chiều crom hôn khao hôm nay đó sẽ qua cam xây nè sẽ qua cam cả sẽ xa cam cả sẽ bình lên chỉ cam luôn crom hôn bình lên chỉ cam tầm nơ xây xây cái mau phải ray và thôi tầm nơ ấy cái mau đã tôn mọi đó cái co san ca ya lai cái một phần nào đây khôi đã phạm phần nào đây nè anh đang mang cái tàu luôn crom hôn sọc mai pre hai mau sắp tả crom hôn sang còn đồ luôn chập đầy một tinh đầy lô nha cặp rây tinh đầy sam và tiền cài thmo crom hôn chân miền tả chân mò viên yêu tuần cài thmo luôn tự tiên tao rui chứ crom hôn o nâng ban bị giỏi đâu khmai oi khmai miền thưởng na kim su bà pu à nè mà ro si ra sẩm mỏ ra pu mà lưng mà lõ miên của quan chứ ba sẽ lôi khmer thế là pu tôi chở ra hay là bò nâng là bò sẩm nhạt tạc kênh của quan như chiêm chiêm rêu của gió sẩm nhạt chạm miên chạm bán nâng mẹ cũng răng thôn thiên mà nu nâng nông sẩm cung nâng cũng răng ở đây bị say bởi đây chỉ cam nâng du hoàng vai bạn miên đi rồi chưa bị tao rồi không tha lại mà phê cho nam sai sắp cho nam mà rồi cho nam tiền mà miên là crom hôn mà phê phê năng mà rò si mà viên yếu tôn giọc mai
khi mà đăng tha chia sẻ dương mình khai tư chia sẻ thì khai coi nè với xe công sầm mai ở sang hà bờ đây tôi mơ sang hà bờ đây cầm hôn bò tê tôi mơ đa chỗ nào có miếng cầm hôn bò tê ta cầm hôn ấy khác tôi mơ thế tại khi mà rồi xí sợi cối gol thế hả khi mà viên dược tuấn ôi dương nè ôi dương tạo rồi thì không sang khâm nè không sang khâm nè không sang khâm nè hai mũi tiệt mưa bập bòn chưa thì thua sập dư ba sa ban chưa thì thua sóc nâng vi mà ha sen ở chưa thì thua bập bòn chưa thì thua vì thắt nó lư bọc quân bập bòn chưa thì thua vì thắt nó lư mọt nè để dù bài nè ca nằm nai thì miền crom hôn lọ lọ lư on ra chít na kia mà rong xì tì nè vị trí bộ rác nông bật tê nâng nâng mình miên xa mà kỳ phiếp tê mân sẵn lãnh kia tê vì bố bỏ quan cho tỷ thoa bàm nâng thua ao chết xa nâng cung cuốn kia bỏ ẩm nai chi chuan kia nẹ miên ẩm nai chi chuan nẹ ọt ẩm nai nẹ miên trọp chi chuan nẹ ọt trọp bộ chú muôn tôi chả rất chi chuan bộ chú muôn xa lâu trăng chi chuan thua bạp bà chìa bộ rác nè chết xa nâng ọt bàn sốc tê khi miên xa mà kỳ phiếp kia tê hai cái miền nè rộng xì lọ lọ bò rồi tê nà kì mà rộng xì tê ọt tê rồi chứ này mưu tư sang hạ bò rầy mưu tư thay mưu tư chập bòn mưu tư kê rê kháng chương bà tiếp xem xe này kì chương đưa nó dạng của mà rộng nè bà bòn chú tì thoa kì chú bạc lò nà cái miền nì tị rọt ọt miền nì tị mọt đôi sọc mai tê chẳng hạn bộ loạt cái ru nâu nong xa mà kỳ phiếp chỉ chiết xa tới mùi rừng mòm chương dương ngài nà nà vì bộ cái ru nâu nong niêm chỉ chiết xa tới mùi đòi dốc chấp bạp chỉ mù lật thàn cụp khní thất nô cao chấp bạp cụp cụ rụp chấp bạp tập hòa khní nô bê là cụp khní cụ rụp chấp bạp dốc chấp bạp chỉ mù lật thàn khuyên nè nà thư aoi miền miền sắt miền ẩm nay từ thưa oi nhà na môi chư chập bàn tê nô pe lai mà nô tiền lai luôn lâu được khi miền ca từ tua ẩm pơ ảnh chất thì thoa pi sủng cung rư pi chôn na môi rư pi pạ để vô bài na môi pi chôn miền ẩm nay na môi miền lây tha miền hai pha lai từ cung cuôn khnì chong à khi khnì pra hăng sa đã khnì nè sọp khnì phơi ở bài bạc như thế, pe lưng hơi chiết xả xây nhà rock xì xây kì mưa mốc có kì tục chặt lại, nhá, kì nâng mốc rock xì kì nâng mốc pin để dùng sau dưỡng mình ai thế, một quan dứt thì thoa bài nè, mê đắc non chả rắc khô khâu prey sai dục bập, nó dục mọt thôi chỉ cho bài nè, là na kì mà rock xì miên tập bùa cặp đao tình đầy lô tục tình nôm tình sầm mọt tình rai tình prey nè sang song còn đô buộc đầy chạy luôn miền tập bùa đang tê đây bị mờ rô xi bùa mau sang song casino một bao say bon à bùa đang bị mờ rô xi cho nè là o cầm hôn viên thì vô tuần ai thi bị chạy chia nè apple Microsoft say Nokia, Ericsson, Sony say na, cầm hôn gì, tụm nơ cái kia mình mò chuan đây không ai tê, và cái máu còn là máu của chun là nhẹ nghe cái mũi còn là mơ ca khó tử, nè, mục tụm nênh kia là bò rô xì sủng ngoạc sủng đây đang tin đang ngay khỏi nó mà tham miên, nè, chỉ nặng đó là bác xa còn sâu tên ấy, ôi còn là mơ ấy bác xa dù bà lấy chăng tên thì tôi chăng tạo một bao cây lai video tuần này nè cũng răng xa ban năng thua ca sao chiêu sa hạ ca cũng răng thông thiên một nụ sa hạ ca chia xa bị chạy cái tệp đòi chung này đang cũng răng thôn thiên một nụ xây xây mà video tuần là ai cây lai thông thế như đôi dọc kia rồi miên phải thế miên thế hai bảo on hai công đê chăm sầm may mà liên chia tiết có on miên tâu sân hạ vào đây đây miền trọ nâng tiền
mưa tới bất tiết chẳng lai đã đào tới chuyên lươn bán cứ sầm khăn là thôn thiên mà luôn hay sầm khăn là cứ crom hôn là o vì nhiều lúc tôn thôn thôn bò tới cái tờ rô xì chia phải sai crom hôn khang xỉ qua cam phần nịch chỉ cam crom hôn phải chạy chia phải chia sạc sao chiêu phải chia sạc xây xây xong ở nông kia tôi vì nhiều tôn hay bà thà crom hôn phổ phết ở nông kia ở tàu thì mà liên chia tí ra nó ta là ham nó ta sắm mọ cái miền khai thì chia sẻ tí nè nó ta khao khao ao mà ao mua tiết nghe yun mạnh dây trang trước đây bùa ở rộp nghe yun chụp ra bùa chụp con trong mơ à na cốt bật tê nâng mà phê cho nam tử mục mơ khmê khmê ở lâu nâng khmê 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 nông bật tê nâng nửa bê nâng nè bao môn tử mơ bật tê chụp con sân hạ bởi rây mơ chụp con mơ dạ khô mở rộp và lâm lang bảo bao môn khơi khmê đau bia tập bia đây ta bao lâu bởi xây bởi sai đôi sọc mày mình tha sai mình tha cổng bảo bao môn miên khơi không ai nào mà nè nâu tiền đào ắt khao ắt ảo à nhè rin nhây sầm bao cả kệ cả khạc và xây và sai cục cả lên đào rùa sầm ram rùa đào hồ ni hồ nuôi chung môi mai ơn đào xong tiền đây là kệ pinh tập pinh đây đôi sọc mai bao môn đào mới thôi còn miền tây cứ không ai sọc kê và lâm lang và tê chưa lươn đúng không? Và tê này kì riêp châm và tê chưa lươn tăng phí đá màu tăng phí tê kê nó cro mà này kê thua bán nâng nè cứ và lâm lang không ai tao ta sẽ liệu bẹn tư sở là rọt ta tuôn khó trời thấu ta bạch khát oi bộ kê tư sở là sẽ liệu bẹn miên sầm liệu bẹn tư sở là ông quê riêng mà phây cho nam cao với bụi nâng thông và tê kia xa át đôi bụi nâng chăng miên chẩm lẹ đang rừng mòm đôi bụi nâng chăng cho bậc mê sọc dường bác bón mơ thương mình tha xe em tha không bác này bác bón tâm mơ đó còn tha khi ông dễ lên hốt đó là lần mai khi ông nâng cho nam bí bón phải ám bí bón mùi nâng đỉnh chăng à lâu bác bón mơ đá đá khơi nè tha xe em tha không còn tha lại là sai xong mệt không bao cái lên cho nó khơi nhá lấy ca khơi không may nhá anh xây sai cũng cái lái thôi nhá chưa sai dụng chôn là tớ mà dụng phải làm đọc mùi đọc ấy là tao muốn pinh tập pinh đây rồi mà giống lấy cái biến vì không may là hôn tao đọc không may nhá phê rồi đâu hiến không miền khơi thì mình khơi không may như na đào tam mò lại nhẹ nhai phải làm đọc mùi đọc với pin tóc pin đây cục lại không biết đây bảo con khơi cục kia ngày sau ngày thật rứ còi mau sắc xa ta chấp bị mau sắc xa thôi mau nó sống nên mau cũng bay thôi miền tây à miền khơi thì bài tờ ta mò hàng cà phê in là tụ cùng san hai cài gì là miền tây à miền tây lâu sờ lá đúng không chọc bị mau sờ la mau buồn rư mau pram mà khơi biệt nè phụ dụ bị chôn mau dụ phải làm nọp của môi nọp nè phân nọp ấy nâng mày nọp khơi biệt rồi tại mau nâng nghe mau sờ la mà thạc mê nhà dụ bị dụ bị chlam bay chlam tao hô tật đó nâng cứ khám yên tên đó mau sờ la cứ tổng ọt ngặt sọc dương ngọp ơi vài mưa mô tô anh ta vông ta vông tam lâu anh cục cái lên ta có hạ nhẹ nhai pin chắc pin đây ta có ta mơ thôi hả karaoke club hang cà phê nè cà phê chân chu tay chân chu say say là amazon say là pin chắc pin đây cục cái lên ta có tô cầm san cái lên cầm san đi cầm san luôn hú bè tao ở rồi tí bong phôn mưa là nâng mưa không may không may không mưa dụ bị chôn không mà vì pê nâng nâng mà phê cho nam cao bong phôn ai tia dòng pia na phút bật tích nâng ba ba không may dụ bị chôn không may để thắt một không vây sắc xa vây chôn sẵn là
เวียร์เคระคะหรือไงหรือไงปาดนาปาดในขมิ้นสันดับพนอมมันโจรสลามันขัดคำศึกษามันย่อยจัดตุกดักขมิ้นกาตะตัวข้อเตาปีรัฐาปีบาลละเฮมละฮามสกยิงมาเพย์ชนะเทียดกันเนื้อตาละเฮมละฮามเนื้อตาปังกีเนื้อตาละเคระคะเนื้อตาอัดวินในอัดสันดับพนอมจัง มันบ่ายได้สมัยเรื่องสังหะบุรีโดยสาFTAนั่นเองเรื่องเล่าหนึ่งมุกได้ยื่นตรังกายครูนยื่นดังใบอ่อนคลายถือเชื่อปฏิมุ่ยรีจิมเรินหนึ่งรุงเรื่องบ้านยื่นอัดฟื้นที่เรื่องงี้มันแม้นโดยสาFTAนั่นคลายยื่นตัวจิตใจที่อัดเมียนเต้เมื่อเรื่องจะพ่วงมุกยื่นนี่ นี่ยี่เจ้าFTAนั่งมันใบจกก่ออัดไอ้ได้มูลหัดไอ้เรื่องเชื่อมไปเจอจังคือท่าบางเมืองเราขนมกาบไซร์หรือบอกก็ไซร์นิกกี้บอกเฉพาะคือไปเจอชิบ้านะถ้าฉันบานจกใกล้พร้อมเพรียงดับบอลเป็นกิจกรรมสไลด์จมวยอาเซียนตั้งปีชั่งปีปอนด์ดอมมาเลยคือเขาจะฟรีเทรด อาเซียนไอเซียนไชน่าอย่างนั้นคลองนั้นคือถ้าประเทศสมาคมสมาชิกอาเซียนต้องออกในมีดอปประเทศนั้นให้นั่งประเทศจันทร์เราคลองใกล้พรมเพรียงนั้นคือบ้านมันเจาะอย่างเช่นว่าอ๋อปีได้ เป็นนิจกรรมสไลด์จำนวนนี้เชียบพิเศษสไลด์อัมพีโกนอยู่บ่ายกัดผลทอยปุ่นในการน้อมตําแหน่งโจรวิ่งปฏิจจันจะมวยนึงสมาชิกอาเซียนต่างดอกรุ่ยใส่เนี่ยเมียนไอ้แต่ปฏิอาเซียนต่างดอกให้หนึ่งชั้นคือเมียนจ่อใกล้พร้อมเพรียงปฏิจกรรมสไลด์นึงตั้งปีชาพิพอนด์ดอกมาเลยไม่ใช่หรือไงทำไมจำไม่เมียนนั่นทีพี่ลาบไหมเฮ้ยนะ นำไปเรื่องสำคัญโลกโดยเฉพาะริเลวอลเตอร์สแล้วก็เชียร์เนี่ยพี่โกหรือยูบายจึงจะหรือจุดนี้มวยนึงในเฮอริเทจฟอนดิสันส์ก็มาไปเชียร์ตามปุ๊บอ่ะใกล้พร้อมเพรียงเป็นนิจกรรมสไลด์หรือเวียงกรรมไปเชียร์หนึ่งชั้นวิคเมียนในจำหมายที่หายเอาไว้แต่คนสายพื้นก็ท้าน้องวิกรตายเชีย นโยบายตามจะรักจุ่มเปาะเลยหรือบางคนใส่ถึงมือนึงสหภาพมรดกตะพันนั่นนะให้นึงนโยบายสำหรับโยชัดเจนลำใบบานเจนเอาช่วยความโตรัฐบาลครูนสลับสลับหรืออันตรายเชียนช่วยปากาปีครูนเรืออะไรชาอันตรายเชียนนะเฮ้ยเจนไอช่วยเสียไอเอาไฟยังเนินเนินองค์การจะชี้เชียนเนินอะไรเวทีการอันตรายเชียนจึงต้องช่วยเจ๊กาปีคนใส่ในจังติ้งตัวยังเตอร์นะ ไอ้บ้านใจลอยใจกะไอ้โยมองเธอเพลาเธอทะเลาะอะไรสมัยอ่ะอวดขมายไอ้นะท่านไหนเมื่อเนี่ยจันเนี่ยเมื่อเนี่ยบอกยังว่าเข็มเธอเพลาเพื่อไอ้ปีมลมาสมัยปอดเมียนเพลาเมียนจังเต้จังไอ้บ้านใจลอยไอ้โยสมัยอ่ะนะติงลานติงรุดกรอติงกับเพลิงไอ้ปีจันโยมาสมัยอ่ะสำหรับขมายจังเต้เธอกาปี แม้ผมเริ่มกองอ่องกระแดกกาพี่แบบนายครวนสีไปจกอ้อยปัวอ่ำไตรสนัดบอกครวนผงเออครวนต้องสีจกจระจระไม่ใช่แบบไม่กาพี่แบบนายครวนหรือแบบครวนเธอเมียนบานไปจูนโกในตัวเฮียนแก้วซอกเธอเวลาทำไมติงเนี่ยละกาใบบัวมวยสับเลียนละลายจังเตอร์นะเมียนลุยแบบใจกระโดรอไงใจอ่ำน้อยสมนายสมนายกระเตะผลดัดไอรอไงแบบเบาขมายจังเตอร์ เอาไอ้ปู่อาจองปู่อาไม่อาทองเลยเสกกาปีอะไรเอาใบไอ้มาตกไอ้จังเตอร์จุบเลียงไอ้มาเลียงจังเตอร์นะไอ้กาปีอะไรช่วยเสกอันจุบเลียงไอ้ไอ้มาเปลี่ยนพิเปลี่ยนพักเสียมาแกปีแกเสียเบี้ยบุญเปลี่ยนแกให้จังเตอร์นะโอ้ยมีกำลังนะตามพัดมีประโยชน์ไอ้สมัยจีดขมายแบบมีเต้โดยเครื่องไปจ่ายจัง คือท้ายืงประเทศมวยต่มูลเมียนมุกต่ำเน่งตาเชียงใบรอยมุกต่ำเน่งนอนติดจันไอ้นกครองนั้นคือเกาสปรามพิรอยยืงรุยปุ่น
chân vinh một tầm nênh vi rộp liên một tầm nênh nó mở dương rùi bôn đôi khní à ná căn đo à ná nó thế là bấy ấy à vay hay được chung bởi chạy chăng môn nâng cao ai phê là miên cách prom riêng bởi chí cam sợi nâng ổng có mai nâu tay chân mân lược lê anh ca ổng rùi bôn oi tờ đài ta miên ấy khí nhé là bấy ấy vì ở miền ấy chỉ thấy cho mai thôi nhưng là nhóm miền tập bản năng đấy để cho ông phải chạy chú mỏ vốn chú rung chiêm khoai tập ốc hơi nắng ấy miền bỏ ôn dương chỉ trả phải chia một mặt đắng chỉ thứ tư trong mà khan từ lại đi dù dù ai dù mình tên này dù mình tên đang này hay chỉ thứ tư cứ tha cả thứ một trong mình miền p miền màu cầm nó đây cho là miền máu tình ấy phương chỉ phải sai bởi rừng cao kiểm phương tên nâng à ai tụng tâm nâng khi đi đáy kiểm xung học quân bảo phương tổng học nế để bàn chỗ rùm đắp ai xung chỗ rùm rùm lấy tục đó bảo phương bình chí bảo đọc mai môi chùm nôn để bọt bóng xe mà chị cửu xa khăn nông cửu tập chùm nôn nâng khăn nông tổ tiên bảo dương đáy bằng bùng cạp miến ai có xong chút bộ bóng ôn là tay tiết ai miền sẽ gây sốc sẽ gây chấm rán ai khiom có xong xoan ở gia thá dương nâng chuỗi bóng ôn tam là tập hiếp tại dương ai thuê tập bàn bó sân bà bệnh hạc sát tổ tuôn xoá xâm ná rồi bóng dương nâng nông ca chuỗi bóng ôn vì bố bố dương mình ai chốc tư bởi tí cam bởi chứa bản thế tại sao khi ri riêng của dương mình ở chỗ thì mùi tí bì cứ thá kì rùm liêng rừng có ham khoát của dương mình ai bỏng bênh tuôn được tìm chia cả nạp bác rừng là chỗ bái nó không nông bởi tí cam bởi chứa rồi chứ ở vậy thì dương ai thuê bán cứ miên tái bằng tờ lưu mà ở đây rồi bỏ bệnh mạng sạch rồi bỏ dương dương nâng khiêm sân khâm tha thân nặng nông sân khu chiết nâng bóng ôn nạc bóng trô rùm tay rùm tức chất chùi bóng ôn đòi bảo mô thạm ca nâng xong bảo đẹp xem xên nằm bay chùi bóng ôn tam để dạng xa bàn bệnh hạng sạch hồi khiêm chỉ trong khói có xôn đam xa xa nê chứ xa thì rồi nạ đòi chùm hò tâu bóng ôn thân nặng nông sân khu chiết xong thư ca chuối từ đau bong phôn bị chụp rớt rồng túc tam sa ban phèn hàng giặt công chuối chỉ lẽ cả nã ai cái chuẩn đòi bọc chùm nuôi từ ni một trọng từ nung một trọng đòi khi miên đằng ba đằng còn tùy đôi muốn tiền thì pru bảo dương thư bài ni cứ bạn phải chơi chuẩn cái nâu tay bỏ mát cả tiền cả chuối rồi bảo dương nâng nâu tay một mơ khơi nhỏm pi tất chặt rồi bảo dương đá chư chậm nâng châu ruộng chuỗi bởi chí phá rõt rồi bỏ dương chỉ riêng là hồn đôi chứ này nông niêm dương chỉ bạc dương từ tại thư bản này hai có xôn ca dụng dô vì bỏng phôn bởi chí phá rõt rồi tục hoàng lái và sân ba phụ dương mà lại chuỗi bàn cứ xôn bỏng phôn không một tốt phụ dương vì bố vì ở sài tư lưu chan tiện dù mai rồi bỏ hôn sáng nông niêm chia nẹ đọc nông bởi tích hai chia bởi sạch cứ xa mạc đây rồi bỏ bệnh hạc sát rồi bỏ dương là cả ông trung niêm chia ព្រះបិតាបង្រួបបង្រួមជាតិនិងជាបិតាជាតិជាព្រះមហាក្សត្ររបស់ពលរដ្ឋខ្មែរទូទៅហើយទ្រង់ជាអ្នកទទួលបន្ទុកកិច្ចការមនុស្សធម៌សម្រាប់ជួយជាតិសាសន៍យើងទាំងអស់ដោយមិនប្រកាន់គោលការណ៍នយោបាយមកចុងក្រោយសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសូមអរគុណ